Эрдэһиттэр! Күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ ирэҕэстээччилэрбит үтүө сарсыарданан эһиэхэ эрдэһиттэр ааттарыттан эҕэрдэ буолуохтун бүгүн бэс ыйын 11 күнэ үтүө сарсыарда. Өссө биир үтүөкэннээх сарсыарда үүммүтүнэн саҥа күн үүммүтүнэн Сахабыт сирин олохтоохторугар истиҥ иһирэх эһиэхэ эҕэрдэбитин ыытабыт уонна 9 чааска диэри биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн саҥа сонун күнү үчүгэйдик, наһаа үчүгэйдик настроениелаах көрсүөххэйин диэн барыгытын ыҥырабыт. Онно 9 чааска диэри бүгүн эһиги сарсыардаатын кытта сарсыардаатын бииргэ таарыахпыт биһиги ыытааччылар Амор уонна Айина Татаринова итиэннэ Итиэннэ биһиги режиссердарбыт Мария Новгородова, Юрий Чукуров, уонна биһиги шеф-редакторбыт Альбина Тарабукина, уонна биһиги радиобыт директора Николай Бистинов биһигини кытта бүгүн үлэлэһэллэр. Онутон күн ахсын биһиги эһиэхэ сонун бөҕөтө бэлэмниибит, онутон Сахабыт сиригэр итиэннэ дойдубутугар буолар сонуннары күн ахсын биһигини кытта көтүппэккэ истиҥ, көрүҥ уонна сэргээҥ диэн барыгытын ыҥырабыт. Оннук. Күнү доҕотторутун хассыардааҥы эһиги олоххут бириэмэтин, биһиги сонуннарынан, сэргэх ырыаларынан, кэпсээннэринэн кыратык даҕаны тупсараары, сэргэхситээри сыаллаах уруктаах үлэлиибит, бэлэмнэнэ аҕай кэллибит. Икки час иһигэр биһиги иһин элбэҕи батараһатаатыбыт. Онуттан бүгүҥҥү биһи биэриэбит туһалаах интэриэһинэй буолуо диэн Эрэниэххэйиҥ, сибээстэһэр нүмердэрбитиннэ эһиэхэ ыйыллан тураллар. Олорго хайатар даҕаны эриэн кэлин диэтэхпитинэ эрийээриҥ, суруйун диэтэхпитинэ суруйаарыҥ. Нүөмэрдэрбитин санатабыт 32 00 66 уонна 32 11 66 итиэннэ биһиги WhatsApp-ыт нүөмэрэ 8964 428 88 18 диэн нүөмэрдэргэ эһиги ыыта илдьиттэргитин Тик илдьиттэргитин эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп оттон биһи бириэмэ көһүннэр хайаан даҕаны ааҕыахпыт уонна биһиги быһа эпиирбит нүөмэригэр эрийэн кэлэн кэлиэххитин сөп. Оннук. Биллэн турар, биһиги хаһан баҕарар биэриибитин, кэпсэтиибитин сонуннартан хаҕылыбыт онон сонуннарга болҕойуоххайыҥ. Россия президенэ Владимир Путин үлэ рыногар мунньах кэнниттэн бырабыыталыстыбаҕа сорудахтары оҥордо. Үлэ тоһуохтарга көрүллэр төлөбүр кээмэйин үрдэтии уонна төлөбүрү өссө үс ыйга уһатар туһунан эттэ. Бу туһунан Кремль сайтыгар сурулунна. 2020 сыл ыам ыйын маныгы күнүттэн үлэтэ суох хаалбыттарга көрүллэр босуобуйа кээмэйин өссө үс ыйга түөрт аҥаар тыһыынча холкуобай диэри улаатынарарга диэри сурулларын иһитиннэрдэ. Бырабыыталыстыба 2020 сыл кулун тутар маныгы күнүгэр үлэтэ суохтарынан босуобуйа ылааччылар төлөбүрдэрэ тохтообут эбит буоллаҕына, ону уһатыахтаахтар эбэтэр саҥардан биэриэхтээхтэр. Болдьоҕу уһатыы 2020 сыл алтынньы маныгы күнүгэр диэри. Владимир Путин сорудаҕынан үлэтэ суох хаалбыт төрөппүттэр оҕо иитэ ылбыттар, опекуннар хас биирдии сокуоннай сааһын туола илик оҕолоругар үлэтэ суоҕунан ылар босуобуйаларыгар эбии 3 тыһыынча холкуобай тутуохтаах. Биирдилээн предпринимателлэр 2020 сыл кулун тутар маныгы күнүттэн үлэлэрин тохтоторго күһэллэн үлэтэ суох буолуу учуотугар турбут буоллахтарына босуобуй саамай муҥутуур кээмэйин ылыахтаахтар. Болдьоҕу 2020 сыл алтынньы маныгы күнүгэр диэри. Бэс ыйын 12 күнүгэр Арассыыйа күнүнэ, күнүгэр өрөспүүбүлүкэ киин куоратын телебашнятын иллюминацията дойду былааҕын өҥнөрүнэн умайыаҕа. Бу туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Сырдатыы уот олохтоох бириэмэнэн киэһэ 10 чаастан 1 чааска диэри умайыаҕа. Инники этиллибитинэн, өрөспүүбүлүкэҕэ Арассыыйа былааҕын өҥнөрдөөх лиэнтэлэри тарҕатыы аахсыйа саҕаланна. Бэс ыйын 13 күнүгэр оптовой базаларга дезинфекциялааһыҥҥа сабыллыахтара. Бэс ыйын 13 күнүгэр Дьокуускай куорат кууһунан атыы базалара санитарнай ыраастааһыҥҥа сабыллыахтара. Бу туһунан бэһэ бэс ыйын 10 күнүгэр Ил Дархан Айсен Николаев брифинг кэмигэр иһитиннэрбитэ. Эпидемиологическай балаһыанньаны учуоттаан бэс ыйын 13 күнүн кууһунан атыы базаларыгар санитарнай күнүнэн биллэрилэр туһанан быһаарыныны ылынныбыт. Атын ас-үөл маҕаһыыннара сабыллыбаттар диэн кини бэлиэтээн эттэ. Инники бары атыы-эргиэн эбийиэктэрин дезинфекциялааһыҥҥа сабар туһунан хааччахтыыр дьаһаллар үчүгэй түмүгү көрдөрбүттэрин Ил Дархан бэлиэтээтэ. Саха сиригэр Арассыыйа былааҕын өҥнөөх лиэнтэлэрин тарҕатыы ыытыллар. Өрөспүүбүлүкэҕэ Арассыыйа күнүн көрсө дойду былааҕын триколорун өҥнөөх лиэнтэлэри тарҕатыы аахсыйата саҕаланна. Бу туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Аахсыйа бэс ыйын онус күнүттэн 12 күнүгэр диэри ыытыллар. Олохтоохторго босхо Россия триколорун курдук үрүҥ, халлаан күөх уонна кыһыл өҥнөөх лиэнтэлэри тарҕатыы ыытыллар диэн этиллэр. Олохтоммут эпидемиологическай балаһыанньаны учуоттаан лиэнтэлэри тарҕатыы сорох ас-үөл маҕаһыыннарыгар уонна аптекаларга тэриллэр бэлиэтэнэр. Халгы барабыт бүтэһик сууккаҕа ааспыт сууккаҕа сүүс киһи коронавирустан толору эмтэннэ. Ол туһунан Ил Дархан Айсен Николаев брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Нэдиэлэ бүтүөр диэри түмүктэр тус тупса туруохтара уонна кэккэ улуустарга уонна Дьокуускайга хааччахтыы хааччахтан уһуллуу саҕалана диэн эрэнэбит диэн кини эттэ. Суһал штаб тиэрдэринэн хэттуунча киһи Дьокуускай балыыһаларыттан таҕыста Алдаҥҥа 14, Ленскэйгэ 3, Намҥа 10, Миирнэйгэ, Ньургурига уонна Тааттаҕа биирдии. Бу кэм устата республикаҕа уопсайа 1511 киһи коронавирустан эмтэннэ диэн бэлиэтинэр. Бу чааска хонуннар ити курдуктар болҕомтоҕо диэн биһиги махтанабыт. Салгыы саҥа күҥҥэ бу сарсыарда күн дьыл туруга хайдаҕый? Биһиэхэ Айина Татаринова иһитиннэриэ. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи гидрометеорологическай киин сайта этиннэрэринэн бүгүн бэс ыйын 11 күнүгэр сарсыарда 6 чаас туругунан киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 11, Намҥа 14, Покровскайга 7 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 9, Бороҕоҥҥо 14, Майаҕа 13, Чурапчыга 11, Кириэс Халдьаайыга 12, Ытык Күөлгэ 13, Уус Маайаҕа 10 кыраадыс. Соҕуруу улуустарга Алдаҥҥа 8, Нюрнгрига 10 кыраадыс. Бүлүү сүнньүнэн Бүлүүгэ 5, Үөһэ Бүлүүгэ Ньурбаҕа 4, Сунтаарга 5 кыраадыс сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 9, Сангаарга 12 кыраадыс. Арҕаа улуустарга Мирнэйгэ 5, Ленскэйгэ 7, Өлүөхүмэҕэ 6. Халыма Индигир улуустарыгар Зырянкаҕа 9, Орто Халымаҕа Черскэйгэ 5, Уус Ньараҕа 10, Хонууга сэттэ, Белай Гораҕа түөрт, Чокурдаахха биир кыраадыс сылаас. Дьааҥы уустарыгар Баатаҕайга биэс, Баатаҕай ылыытыгар үс, Депутатскайга түөрт кыраадыс сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга Өлөөҥҥө сэттэ, Сааскылаахха алта, Тиксиигэ биир кыраадыс сылаас. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда алта чаас туругунан 12 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэһэр. Соҕурууларҕааттан биир метрэ түргэннээх тыаллаах. Бүгүн Дьокуускай куоракка быстахтык ардыан сөп, соҕуруулуу арҕааттан 50 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс муҥутаан 19-21 градуска диэри сылыйыаҕа. Амара халеккэй бэҕэтин, ахталҕан ыар санаа кууспатын, алаһа чигэс эһэ дьиэҕитин, аламай маҥан күн мэлдьи, сырдата турдун, күнү доҕоттор эти курдук күн-дьыл туругун биһиги иһиттибит. Оннук салгыы онутун айнаан иһэххэйиҥ билигин. Сонун итиэннэ биһиги бу күн-дьыл туругун истэммит, биллэн турар ырыата истиэххэйиҥ. Ол курдук Ол курдук Виталий Чиров толоруутугар сарсыарда дии диэн ырыаны истиэххэйиҥ сарсыарда буолла уһуктуоххайын сахабыт сирин олохтоохторо. Сайыҥҥы сылы сарсырды сайаҕа санна турдук дии сайыҥҥы үүттэ сарсырды сирэ халлаана сырдык дии Ол иһин сарсыраданнын олох үөрү саалланнар Ол иһин сарсырадаллыр сорун сырдык буолаллыр Эн сүрэх карара саҥаны эттэргэ биэрэргэ дылы дии Улууну уонна кыраны кини уһанар курдук дии Ол иһин сарсараданнын олох үөрү саҕаланнар Ол иһин сарсарадаллыр сарын сырдык буолаллыр Сарсыарынер сарсырды сандал маагара күнүн кытта дии көрсө түһэр аргыстыр күн сиригэр олустаах күндү дии ол иһин сарсыраданнын олох үөрү саҕаланар ол иһин сарсырадаллыр сарсырдык Ити курдук биһиги Виталий Ачиров толорутугар сарсыарда дии диэн бараммыт биһиги хаҥар кини ырыатынан саҥа күммүтүн уруйдуу халыы көрүстүбүт. Күнү доҕоттор салгыы биллэн турар эһиги биир саамай күүтэр кэтэһэр рубрикаҕыт История биир күнэ салгыы истиэххэйиҥ. История биир күнэ. Бэс ыйын Эн мин Бэс ыйын 11 күнүгэр бүгүн дьэ историяҕа туох суолу иһи хаалларбыт күн эбитий 1704 сыллаахха Бенджамин Франклин кухня билиитэтин айбыт. Онтон 1826 сыллаахха Москубаҕа бастакы харах балыыһата аһыллыбыта. 1842 сыллаахха Николай Гоголь «Мертвые души» айымньыта тахсыбыта. 1899 сыллаахха американецтар Джон Перди уонна Джеймс Садгвар хомуллар устуулу айбыттара. 1975 сыллаахха Хотугу муораҕа бастакы небе хостообуттара. 1992 сыллаахха Россияҕа приватизация программата ылыныллыбыта. Бу кэнниттэн ваучер диэн тыл киирбитэ. Кимнээх күн сирин көрбүттэр эбитий? Бу күн тыһыынчаҕа 111 сыллаахха литература критигэ, демократ, философ Виссарион Белинскэй. 1864 сыллаахха композитор уонна дирижер Рихард Штраус. 1910 сыллаахха француз океанолог аан бастаан акваланг кэппит Жак Ив Кусто. 1904 сыллаахха поэт, прозаик, драматург, режиссер Евгений Харитонов. 1975 сыллаахха пианист аан дойдутааҕы күрэхтэр лауреаттара Денис Мацуев. Онтон Саха сиригэр кимнээх күн сирин көрбүттэри. 1904 сыллаахха репрессияҕа түбэһэн өр сылларга умнууга хаалбыт сэбиэскэй кэмнээҕи саха суруйааччыта Николай Николаевич Павлов тыаһыт 1949 сыллаахха Дьүкээгир омугуттан бастакы идэтийбит худуоһунньук, ону таһынан поэт, прозаик, драматург, суруналыыс Геван биэрии ааптара, ыытааччыта биһиги кэллиэгэбит Николай Николаевич Курилов күн сирин көрбүтэ. Киниэхэ, биллэн турар, биһи хампаанньабыт аатыттан бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Оннук оннуттан өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт, доруобуйаны баҕарабыт, бу олоххо өссө даҕаны өр сылларга олороргор баҕарабыт. Онуттан бүгүн бэс ыйын 11 күнүгэр күн сирин көрбүт оҕолорго эһиги Туйаара уонна Харысхан диэн ааты биэриэххитин сөп. Туйаара диэн күөрэгэй курдук кэрэ, Харысхан диэн көмүскэллээх диэн суолталардаах. Оннук. Онон бу ааттары биэриҥ иҥэрин, итиэн оттон бу күҥҥэ эһиги төрөөбүт күннээх буоллаххытына, сахалыы халындарынан ааккыт инник буолар. Салгыы Бүгүн Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Юкагир норуотун билиилээх уруйааччыта, худуоһунньук, суруналыыс Николай Николаевич Курилов төрөөбүт күнэ диэн аастыбыт. Кини бу күн Алдыра Халыма Андрюшкина нэһилиэгэр Куриловтар улахан дьиэ кэргэҥҥэ күн сирин көрбүтэ. Бу Юкагир дьиэ кэргэнигэр учуонай-лингвист, уруйааччы, убайды-быраатты Семен Гаврил Николай Куриловтар норуттарын ааттатар дьоһун дьон. Николай Николаевич биһиги биир идэлээхпит кини хотугу норуттар олохторун сырдатар, Геван биэриини ыытар. Кини уонтан тахса кинигэ, үгүс хартыына ааптара. Бу курдук айар үлэҕэ бары өттүнэн ситиһиилээх Николай Курилов ситиһии туһунан санаатын Альбина Тарабукина ситиһиилээх буолуохха рубрикатыгар истиэххэйиҥ. Ситиһиилээх буолуохха. Ситиһиилээх киһи диэн кимий? Ситиһиилээх киһи диэн инникитин көрөн сайдар киһини ситиһиилээх дииллэр. Ол аата ити ситиһиилээх киһиҥ бэйэтин үлэтигэр кэлэр өттүгэр тугу оҥоруохтааҕын чуолкайдык билэн, ону оҥорон сайда турар киһи. Ситиһии тиһиллэр төрдө. Суруйааччы быһыытынан буоллаҕына айар үлэм ити оскуолаттан саҕаламмыта. Ол саҕана бэрт дьикти учууталлар кэлэн үөрэтэр этилэр. Ол кинилэр нууччалыы үөрэтэн бу кинигэ ис хоһоонун барытын быһааран кэпсииллэриттэн интиэһиргээн мин эмиэ суруйан барбытым. Ол кэмнэргэ сочинениеларга куруук биэһэ ылар этим. Ол онтон саҕаламмын булуохтаах. Ситиһии туохтан түстэнэрий? Ситиһии киһититтэн тутулуктаах. Үлэлиэн баҕарар, тугу эрэ ситиһиэн баҕарар эрэ киһи барытын оҥоруон сөп уонна ситиһиэн сөп. Оттон сүрэҕи уһа киһи биллэн турар тугу да ситиспэт. Ситиһии хайдах саҕылларый? Мин санаабар маҥнайгынан эн хараахсыргыттан тутулуктаах. Бу инникибин оҥоробун диэн баран оҥордоххуна, оччоҕун эрэ тугу эрэ ситиэҕин. Оттон хойут оҥоруом, күүтэ түстүн эҥин дии олордоххуна, биллэн турар эн тугу да ситиспэккин. Мин сарсыарда түөрт чааска турабын уонна сразу остуолга олоробун. Остуолга олорон үлэлиибин, оччоҕун эрэ үлэ күнүм. үчүгэйдик салҕанан барар. Остуолга олорботум, үлэ күнүм хайтах эрэ атыннык баран хаалар. Онон мин үлэ күнүм сарсыарда остуолга олордохпуна, ол аата үлэлиибин, ол күнүм үчүгэйдик ааһылар, ситиһиилээхтик. Ситиһиилээх буолуохха. Ата мин баҕа санаам диэн куруутун инникини көрүөххэ наада. Уонна инники диэки дьулуһуохха наада, ону оҥоро сатыахха наада. Оччоҕуна эрэ ситии баар. Онон эйиэхэ барыгытыгар итинник санааны баҕаран туран ситиһиилээх буолуохха. Ситиһиилээх буолуохха Альбина Тарабукина. Олох биирдэ дьоллоох кэрэ түгэним бэйэм тулаҕар сыдьаайым кэскиллээх олоҕум түстэ тапталы эр олоххо үрдүктүк тутуохха сүрэн көтөр олоххо ситиһиилээх буолуохха ийэҕэ дойдуга күстээх тапталы ылыахха уонна орто дойдуга кэскили түстэххэ тапталы эр олоххо үрдүктүк тутуохха сүүрэн көтөн олоххо ситиһиилээх буолуохха ийэҕэ дойдуга күстээх тапталы аныахха уонна орто дойдуга кэскили түстүөххэ кэскили түстүөххэ Өссө төгүл биһиги кэлиэгэбитин убастыбыла Николай Николаевичка бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Урааҥхай саха сайаҕас, сымнаҕас санаата, наҕыл дууһата үтүө суобаһа, эйэҕэс көнө майгытын биир бастыҥ обраһын буоллун. Өссө төгүл Төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт уонна биһиги истэн аастыбыт Альбина Тарабукина бэлэмнээбит ситиһиилээх буолуохха рубрикатын. Оннук. Салгыы айанан иһэбит, эрэ билигин истиэҕиҥ сулустарбыт бу күҥҥэ тугу сүбэлииллэрин билгэлииллэрин салгыы сулустар кэпсииллэр. Сулустар кэпсииллэр. Бэс ыйын 11 күнэ хой бэлиэттэн саҕалыыбыт. Бэйэҕит бэлиэлэргитин көтүппэккэ болҕойун истиҥ диэн ыҥырыахпыт этэ. Хой, кыраттан кыыһырыма, ыраах сылдьар доҕоргун кытта сибээскин быһыма, дьиэлээхтэргин кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах кэпсэтиигэ аһаҕас буолаһата. Оҕус бэлиэлээхтэр истиилэригэр, төрөппүттэргэр болҕомтоҕун уур, чугас киһигин остуол хотойорунан ас тардан үөрдүөххүн сөп, дьон эрэлин түһэн биэрбэт гына сылдьарыҥ ордук. Игирэлэр, күҥҥүн эти-хааны эрчийииттэн саҕалаа, төрөөбүт дойдуга ахтылҕан күүһүрүөн сөп, үп-харчы боппуруоһа этэҥҥэ буоллаҕына, хаан, уруу аймаххар көмөлөс. Рак бэлиэлээхтэр айылҕаҕа сылдьаҥҥын сибиэһэй салгынынан тыыныаххын сөп. Бу күнү төһө кыалларынан сынньалаҥны катаар, урукку дьарыккын сөргүтэн дуоһуйуоххун сөп. Хахай, эти-хааны эрчийэргэ, саҥаны айарга тутарга табыгастаах күн соччо билбэт киһигин кытта аһаҕастык кэпсэтимэ, күн иккис аҥарын дьиэлээхтэргин кытта атаар. Кыыс бэлэлээхтэр дьиэҕэ-уокка сыһыаннаах боппуруоһу көтөҕөр оруннаах былааннаабыккын олоххо киллэриэҥ инни олоххо киллэриэҥ иннинэ өссө үчүгэйдик толкуйдаа. Ыйааһын диэм. Чугас киһиҥ көмөтүнэн саҥа ылсыбыт үлэҥ түмүгэ таһаарыылаах буолара саарбаҕа суох. Үлэҕин түмүктүү иликкинэ быраҕыма. Скорпионнар истиилэригэр дьалабыай көрсүһүүнү, докумуону кытта үлэни сарсыҥҥы күҥҥэ көһөрөр ордук. Бу күн күүстээх мэйии үлэтиттэн туттун, иллэҥ бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Охчут чугас киһигиттэн буола турар быһыыны-майгыны кистээмэ, харчы кэлиитин барыытын хонтуруоллаа, хаан уруу аймаххын кытта сибээскин быһыма. Чубуку бэлиэлээхтэр туора дьон санаатын истимэ, итиэннэ туора дьон олоҕор орооһума, тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол, үлэҕэ-үөрэххэ кыыһырбыккын дьиэ кэргэҥҥэр таһаарыма. Оннук. Күрүлгэн, саҥа ылсан эрэр үлэҥ сатамматаҕыттан санааҕа ылларыма. Түөрт атахтаах доҕордоох буоллаххына, иллэҥ бириэмэҕин киниэхэ ыргын кэччэйимэ, бэйэҕэр да туһалаах буолуоҕа. Уонна бүтэһик бэлиэ балыктар кистэлэҥ талааҥҥын арыйарга, итиэннэ соччо алтыспат киһигин кытта уопсай тылы буларга табыгастаах күн, чугас киһигин хомотума диэн сүбэлииллэр. Ити курдук сулустарбыт сүбэлэрин, билгэлэрин бу күҥҥэ иһиттибит бэс ыйын 11 күнүгэр ити курдук ити курдук билгэлииллэр онотон бу сүбэлэри ылынаҥҥыт бу күҥҥүтүн бэрт туһалаахтык атаарыаххыт диэн эрэнэбит. Оннук. Күнү доҕоттор салгыы дьэ кыратык бириэмэ көстүбүтүгэр биһиги эһиги ыыппыт илдьиттэргитигэр өҥөйүөхпүт. Баһаалыстаттан эмиэ буоларын курдук көрдөһүөм этэ. Илдьиттэргитин кылгастык хуруйатаан төһө кыалларынан ыстатыйа курдук хуруйаны ыттахытына биллэн турар Аны хитаах патахпытына били этэргэ информация хете тиийбэт буди. Оннук э. Тэттик гына хоруйа хатаан диэн көрдөһөбүт. Гейлаах Мишаны үтэрбиттэр, эфиргэ тоҕо тахсыбат буоллулар диэбиттэр. Хассын кэлиэхтэрэ, сарсын бээтинсэҕэ Мишла Гейны көрөөрүҥ. Итиэннэ үлэ күнэ саҕаламмытынан диэн хуруйаллар. Дорооболоруҥ Амур уонна Айыына үтүө сарсыарданан тыа сирин хоһуун үлэһит дьонугар эҕэрдэ буолуохтун диэбиттэр. Үөһэ Бүлүү Харбалааҕар олорор күн күбэй ийэбитин Томская Анна Михайловнаны саҥа күҥҥүнэ саҥа күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Биһиги эйигин олус таптыыбыт, ахтабыт, сыллыыбыт. Эҕэрдэни кытта мэйиктэн оҕолоруҥ Сарыалчаан, Акулина, Иван Павловтар. Үтүө сарсыарданан эрдэһиттэр Мэҥэ Хаҥалас хараларыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун чуолаан агрокластер эдэр ыччатыгар эҕэрдэни кытта Иван Никитин Никисий суруйар. Саҥа үүммүт күнүнэн, чэбдик чэппиэринэн итии истиҥ эҕэрдэ дииллэр. Ахан, салгым Саҥа үүммүт күнүнэн итинээхтинги. Поздравляю с защитой диплома на отличного племянника Алексеева Алексея Алексеевича, уроженца Усть-Алданского улуса поселка Тулуна от тети Валентины Алексеевны из Саскалаха диэн. Дорооболоруҥ, Амуруна йына түһэ сырда тыа иһирин хоһуун үлэһит дьонугар аҕарда буолуохтун диэбиттэр. Үтүө сырданан сүүрбэ сыл бииргэ сүүрбэ сыл бииргэ үлэлээбит доҕорбун Алексеев Василий Кононовиһы 70 сааһын туолбутунан истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын өссө да уһуннук олороргор дьолу кытта Степанов Степан Дегтярев суруйар. Айыналаах моргеҕарда Сунтаар Кириэстээҕиттэн бэҕэһээ ардаан баран бүгүн күн бөҕөтө тык-та диэн суруйбуттар. Аха, биһиэхэ төлөпүөн кэллэ. Холбугут. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Ким эрийэн кэллэй? Бу Мирнеттен мин Татьяна диэммин. Биһиги бүгүн уолбут Давид төрөөбүт күнэ сүүрбэкки сааһын туолла. Онон ийэтин, аҕатын, эдьиийдэрин ааттарыттан итии истиҥ эҕэрдэ. Баҕарабыт доруобуйаны, улахан ситиһиилэри, дьоллоох буол. Татьяна махтал буолуохтун, өссө да эрийэн кэлээр, оннутун биһиги эмиэ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Күнү доҕоттор, эһиэхэ билигин салгыы кыратык биһиги программабытын билиһиннэриэхпит. Бу кэлэр маҥнайгы тохтобул кэнниттэн биһиги Бу биллэн турар бүтэһик күннэргэ биһиги бу кыбары бэлиэтии көрөбүт. Бу коронавирустан эмтэни эмтэнэн таххар ыарыһах элбээтэ. Онон бу күннэргэ билиҥҥи балыһынньа, бу кэлиҥҥи балыһынньа туһунан биһиги билсээрибит Өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй балыыһа кылаабынай бырааһа Николай Николаевич Васильевы кытары быһа холбонуохпут. Салгыы бэс ыйын сэттис күнүгэр бүтүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн гиревой спортка онлайн ситимнэҥҥэ күрэхтэһии буолан ааспыта. Бу туһунан эмиэ биһиги кэпсээн аһарыахпыт уонна итиэннэ быһа холбонуохпут. Уонна оттон саҥа чааска биллэн турар биһиги Конституцияҕа бу төрүт сокуоҥҥа киирэр уларыйыылары эмиэ таарыйыахпыт, туһаннаах дьону кытта эмиэ холбонуохпут итиэннэ видео көрөн ааһыахпыт. Онутон билигин лук үргүүркэмдии чучунаах да буоллун, көҥдөй да буоллун, мас да лууга буоллун, онутон бу туһунан хайдах тууһуулларын туһунан, итиэннэ ханнык аһастыахха сөбүн туһунан биһиги эмиэ холбоно сылдьыахпыт, быһа быһа холбонуу баар буолуоҕа. Итиэннэ оттон күндү доҕоттор бу Россия президенэ Владимир Путин маҥнайгы оҕо балтараа сааһыгар диэри көрүллэр босуобу алын кээмэйин үрдэтии туһунан бигэргэттэ. Буттан бу кэлиҥҥи уларыйыылар туһунан биһиги билсээрибит. Ити теманы эмиэ хайатар даҕаны кэлэр хаҥа чааска таарыйыахпыт. Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министерствотын дьиэ кэргэн уонна демография бэлиитикэтин отделын начальнига Сардана Васильевна Самсонова биһиэхэ холбонон кэпсиэҕэ. Салгыы. Салгыы оннуттан биһиэхэ үстээчилэрбит суруйаллар. Айыына бэһэ үчүгэй баһаракка көрдөрбүтэ, бигин тоҕо көрдөрбөтө диэбитер уонна игирэлэргэ эппиттэр ди күҥҥүтүн эккитин хааңҥытын эрчэйэн хаҕалаан диэн онон игирэ бэлиилэхтэр бу кыбары билигин ойон туруоххайыҥ онуттан кыратык хэрээккэлээн ылыаххайыҥ диэн бу кыбарытын хаамытын эрчийэххайыҥ дьэрэ аҕайах мүнүүтэ дьэрэ наушниктан устуом дии Биллэн турар биһиги Дьэрэ? Эн кэтэрэҕин? Чэ бастаан тыллаҥныаххайыҥ, ха? Илиибитин угуннарабыт. Ол бу курдук уҥа хаҥас бу атахпытын эрийэххэйиҥ, илиибитин эрийэххэйиҥ, уһугуннарыаххайыҥ. Дьэ уонна төбөбүттэн саҕалыыбыт. Уҥа диэки түөттэ эрийэбит. Биир, икки, үс, түөрт, хаҥас өттүгэр. Биир, икки, үс, түөрт. Өссө бидэриэххэ. Биир, икки, үс, түөрт. Хаҥас өттүгэр. Биир, икки, үс, түөрт. Дэрэ? Аха. Салгыы санныбытыгар киирэбит. Анныбытыгар хубу курдук. Билигин атына оҥоробут сэ. Бу маннык илиибит ортотугар барар, онтон үөһээ тахсарбытыгар атахпытыгар турабыт, туора далбаатыыбыт илиибитин уонна аллараа түһэрэбит. Итинник курдук дьэрэ. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Өссө биирдэ биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Аны уҥа-хаҥас диэки өттүкпүтүнэн эрийэбит. Санныбытынан өттүкпүтүнэн Бу маннык тутабыт Биир, икки, үс, түөрт тутан баран турабыт. Аҕыйах өттүктэн. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, биир өттүктэн. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, тутан баран турабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Салгыы өттүкпүтүгэр киириэххэйиҥ. Илиибитин өттүкпүтүгэр уурабыт уонна уҥа-хаҥас диэки түһэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, биир, икки, үс, түөрт, биэс. Түөрттэн оҥоруохтаахпыт киһи аҕыста дии, чэрэ. Өссө Биир, икки, үс, түөрт, Биир, икки, үс, түөрт. Аны иннибитигэр барарбытыгар бу илиибитин кирэстии тутабыт, һэ? Э, маннык сиэттиһиннэрэбит. Онно бу маннык курдук тыыллаҥныыбыт. Аллараа түһэбит. Биир, икки, үс. Үөһэ таһараҕын ровно Э, биир, икки, үс, түөрт. Эмиэ турабыт аҕай күннэр. Биир, икки, үс, түөрт. Дэрэ, маннык гыныаххайыҥ илиибитин. Оны өссө биирдэ. Биир, икки, үс, түөрт. Тура түһэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Уонна чэбитэһик. Ханнык? А, маннык күнкүттэ. А, маннык Чэрэ барда. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Ити курдук. Координацияға уонна или бэйэн ыйааһыҥҥын равновесие диэн дии. Тута үөрэнэбит. Маннык тардабыт. Оны турабыт аҕай хатында. Биир, икки, үс, түөрт. Хаҥас атахпытын. Туран эрэ олоҥхолуубут диэбит. Ой, биир, икки, үс, түөрт. Атахпытын игин чувствуйдуохтаахпыт. Манна өссө биирдэ. Биир, икки, үс, түөрт. Дьэ, оны бүтэһик. Биир, икки, үс, түөрт. Чэ. Күнү доҕоттор, махтал оттон ити курдук биһиэхэ Айыына күн ахсын хэрээкки көрдөрөр, киниэхэ махтаныаххайын, тэҥҥэ тэрээкэлээбит буолан эрэнэбит, онно халгы тохтобулга барабыт. От ыйын манна Күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит эһиэхэ эрдэһиттэр, бүгүн чэппиэргэ мөлүөвлии олоробут. Оннотон биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн барыгытын ыҥырабыт, сэрээккэлээҥҥит уһуктубуккут буолуо диэн эрэнэбит. Онотон Хайдах эрэ бэйэм уһуктубукка дылы боллум дии. Сылайбатыҥ да. Оо, хайдах эрэ төттөрүтүн уһугуннум уонна наһаа маны били ылсама отуллуохум бардым. Өссө туох баар диye курдук. Энергия киирдэ да? Чахчы даҕаны били уһуктаммын энергия киирдэ. Чэ бэт. Салгыы холбонууларбытыгар киириэххэйиҥ. Бүтэһик күннэргэ коронавирустан Саха сиригэр элбэх киһи үтүөрдэ. Итиэннэ ыалдьыбыт киһи. ахсаана эмиэ аҕыйаата. Билиҥҥи балаһыанньа туһунан билээри биһиги өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническай балыыһа кылаабынай бырааһын Николай Николаевич Васильевы кытары быһа сибээскэ тахсабыт. Үтүө сарсыарданан Николай Николаевич. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Дьэ, бу биһиги үөрэ көрөбүт, истэбит. Николай Николаевич ити курдук үтүөрэн таххы элбээтэр элбээн иһэр диэххэ күн устата. Уон оттон бу ааспыт сууккаҕа 100 киһи коронавирустан толорон тынна диэн ити Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев бэһэ брифинг кэмигэр эттэ. Бүтэһик балаһыанньа туһунан баһаалыста биһиэхэ билиһиннэриэҥ дуо? Оттон бу чахчы пандемия коронавирустан кирсиэбит бу Саха сирэ кэлэн биһиги үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Түүннэри, күнүстэри биһи быраастарбыт өрөбүлэ суох бары үлэлэригэр олороннор бу үс ыйы тухары бу ыарыыны кытта охсуһа сылдьаллар. Биһи бастакы ыарыһахпыт кулун тутар 17 күнүгэр киирбитэ. Ол киириэттэн ыла биһиги отделение барыта үс корпус коронавируснай инфекцияҕа ыалдьыбыт дьону эмтээһиҥҥэ кубулуйбуттара. Түргэн кэмҥэ биһиги бу отделениелары коронавируснай инфекцияҕа аналлаах Роспотребнадзор бары тутуһууларын көрөн туран биһиги отделениеларбытыгар бу кирдээх уонна ыраас зоналар диэн арааттаан уонна санпропускниктары оҥорон бу биһиги үлэһиттэрбит бу ыарыыга сыстыбаттарын курдук биһиги кинилэр үлэлэрин хааччыйан билигин кинилэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онтон чахчы даҕаны эттэххэ бу ыарыы биһиги эрэ буолбатах бу бу биһиги Россиябыт үрдүнэн тарханан билигин ити хааччахтаныы мераларын ыланнар оперативнай бу республиканскай оперативнай штаб ылынаннар биһиги ити ыарыыны кыратык намтатан эрэбит. Ити биһиги медиктэр биһиги эмиэ итини чувствуйдуубут. Тоҕо диэтэххэ, холобура билигин күҥҥэ урут отуттуу сүүрбэ биэстии ыарахта киирэллэр этэ, ыараханнык ыалдьаннар. Онтон бу билигин күҥҥэ биирдии, биэстии эрэ киһи киирэр буолла. Онтон эттэххэ, бүгүҥҥү турукка биһиги балыыһабытыгар 238 киһи сытар бүгүҥҥү күҥҥэ. Онтон 10 ыарыһах тяжелай состояниелаах ыталлар уонна үс ыарыһахпыт ИБЛга ыталлар. Уонна хомойуох иһин биһиги бу 18 ыарыһахпытын кыайан быыһаабатыбыт. Кинилэр сопутствующай ыарыылаах буоланнар уонна саастара кырдьаҕас буоланнар биһи кыайан биһи быраастарбыт кыайан быыһаабатылар. Конечно, ити барыта бу сүрэх ыарыыта, саахарнай диабеттаах, бүөрдэрэ ыалдьар уонна тыҥалара ыалдьар буоланнар бу кинилэр кыайан бу эмтэн быыһамматылар. Уонна этэбин бу биһиги үлэһиттэрбит үс ый тухары бу өрөбүлэ суох үлэлээннэр кылайбаттар, кинилэр бу чахчы бэриниилээх буоланнар бу бу ыарыыны тутуохпут диэн охсуһа сылдьаллар уонна онтон кинилэргэ биһиги бары услуобатын оҥоробут, кинилэр гостиницаҕа олороллор, үлэриттэн автобуһунан гостиница автобуһунан аҕалабыт. Инньэ гынан кинилэр ханна даҕаны общайся гымматтар бэйэлэрин родственниктарын, оҕолорун кытта только телефонунан эрэ кэпсэтэллэр. Инньэ гынан, конечно, бу биһиги үлэһиттэрбитин чахчы психологически даҕаны ыарахан буолар. Кинилэр бу бэйэлэрин дьиэлэриттэн, уоттарыттан ыраах сылдьар буолан курдук сылдьаннар бу кинилэр бу дойду дойдуга турбут ыарыыны охсуһа сылдьаллар. Онтон эттэххэ, конечно, билигин биһиги быраастарбыт бу үөрэннилэр, кинилэр бу ыарыы турбутун кэннэ түргэн баатыга эмиэ үөрэммиттэрэ биһи быраастарбыт, медсестраларбыт, санитаркаларбыт бары сертификаттаахтар. Ити Россия үрдүнэн итинник үөрэх тыллыбыта, бу хаҥы инфекция буолан. Онтон бу билигин биһиги үөрэхтэрбит бу сэттис версиянан эмтэнэ сылдьаллар. Минздрав России инструкция ыытар. Уонна ыарахан ыарыһахтарбытын биһиги телемедицинскэй консультацияҕа Москва таххабыт. Центральнай институтка пульмонология киирэр. Онно улахан академиктар, профессордар бу хайдах өпкөм тиийбит, сыыһам тиийбит диэн кинилэри кытта бу биһи быраастарбыт тахсан кэпсэтэллэр, сөбүлэһэллэр уонна ити консилиум оҥороллор ыраахтарга. Уонна ылайбыттарын биһи быраастарбыт биллэрбэттэр, кинилэр бу үлэлээбиттэрин курдук үлэлии сылдьаллар уонна биһиги махтанабыт бу биһиги президеммитигэр, Россия президенигэр уонна биһиги Ил Дархан Айсен Сергеевичка бу чахчы. региональнай уонна российскай дакылааттары биһи быраастарбыт ыланнар чахчы бу поддержка буолла. Кинилэр бу чахчы бэйэлэрин профессорын көрдөрдүлэр. Уонна мин махтаныам этэ бу тугунан бириэмэнэн туһанан биһиги урбаанньыктарбытыгар Максим Феоктистовка уонна Трофим Ивановка уонна ИТЭК компанияҕа, правительствоҕа биһиэхэ бу ыарахан кэммитигэр көмөлөһөн аппарааттарынан уонна ити средства индивидуальной защиталарынан, мааскаларынан, респиратордарынан көмөлөһөн биһигини чахчы бу бүгүҥҥэ дылы көрө истэ сылдьаллара наһаа үчүгэй. Уонна өссө төгүл этиим этэ бу биһиги республика олохтоохторугар кинилэр чахчы хас биирдии киһи бэйэлэрин санааларын этэн тураннар биһиги сайтытыгар бу балыыһа киинигэр суруйаллара наһаа үчүгэй кинилэр эҕэрдэлэрин, махталларын барытын суруйаллар. Уонна биир ньыгыл Россияга волонтердарыгар эмиэ улаханнык махтаным этэ. Биһиэхэ балыыһаҕа биир массыына УАЗик биэрбиттэрэ, онтукпут билигин сүүрэ сылдьар, быраастарга улахан көмө буолар. Николай Николаевич, биллэн турар, тус бэйэҕэр итинэн кэлиилэргэр биһиги махтанабыт бу курдук оттон утуйар уугутун умнан, норуот туһугар бэринилээхтик үлэлии сылдьаргытыгар биһиги оттон эһигинэн киэҥ туттабыт. Онуттан түмүккэ нэһилиэнньэҕэ туох баҕаһынааны этиҥ этэй? Сүбэлиэҥ этэй? Нэһилиэнньэҕэ ким это наһаа диэн уоскуйбатыннар, бу барыта туох хааччыктаныы постепенно түһэн иһиэҕэ. Ити Айсен Сергеевич эмиэ эттэ, аныгыскы нэдиэлэттэн маҕаһыыннар иһин кыратык аһыллыахтара. Куорат мэрэ эмиэ этэн турар. Онон буолан эһиги бэйэҕит хасканыахтын наада, мааскалаах сылдьыаххытын наада уонна илиигитин сууна сылдьыаххытын наада уонна маҕаһыыннарга киирдэххитинэ ити расстояниены, дистанция диэн баар, балтараа метр тутуһаргытыгар көрдөһүм этэ. Эһиги бу бэйэҕит маннык мералары тутустаххына биһиги быраастар, конечно, быраастарбыт сынньаныа этилэр кыра аҕыйа этэ ыарахтар. Билигин бұл эти семейный контакттар уонна корпоративный контакттар киирэ тураллар. А так кулуба таһыттан ыарыы киирии суох. Мин ыйытыахпын баҕарабын бу холобура эдэр дьон оттон син арый чэпчэкитик аһарынар диэн онтон бу бессимптомнай диэн баар дии бессимптомный ыалдьаллар дииллэр дии ону холобура олох симптома суох да эбэтэр кыра баар дуу холобура тыҥа тыҥан кыратык ыалдьар дуу эбэтэр кыра сөтөл баар дуу Ити бу ыарыы коронавирустай инфекцияҕа основном тыҥа поражайданар. Ити основном ити компьютерная томография көстөр. Ону ити холобура тез коронавирусной холобура положительный бу харазы кытыга түһэрэллэр. Онно холобура поражениета кыра холобура көстүбэт буоллаҕына ол аата легкой степени уонна холобура бессимптомно эмиэ бара холобура эдэр дьон особенно билбэттэр бэйэлэрэ туох да температура суох туох даҕаны кинилэр үксэллэр ыарыыга суох буолар. Өлөһөттөн ити эдэр ыччаттар гиэтин мээнэ сылдьымаҥ, ими бу ыарыы бүтүөр дылы бэйэҕитин харыстанан үчүгэйдик сылдьаргытыгар баҕарабын. Махтал буолун өссө төгүл Николай Николаевич эйиэхэ уонна килигэлэргэр ситиһилэри дьулууру баҕарабыт, онуота балаһыня тупсан, барыта тэҥҥэ буларгар баҕарыахха. Махтал буолуохтун, көрсүөххэ диэри. Биһиги Махтал, бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ. Оннук. Өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй балыыһа главнай бырааһа Николай Николаевич Васильевы кытары биһиги быһа сибээскэ тахсаһыртыбыт. Онтон эппитин курдук ити симптома суох эмиэ киһи ыалдьыан сөп. Ол бу тыҥаҕын түһэрдэххинэ эбэтэр оттон анализ туттардаха биирдэ биллэр буоллаҕа диэн. Оттон ол иһин бэйэҕит билбэккэ дьаҥыт ханнара бары барыаххытын сөп, чугас дьоҥҥутун кытта көрсүөххүтүн сөп. Ол иһин онтон туттунуҥ, онтон бэйэҕит да билбэккитинэн бу ыалдьыаххытын сөп диэн эттэ. Ол иһин оттон билиҥҥи туругунан төһө даҕаны бу дьон аҕыйах ахсаанынан аҕыйаатар дии ыалдьар киһи аҕыйаатар бэйэбитин туттунуоххайыҥ. Оннук. Харыстаныаххайыҥ, барытыттан балыһа ити курдуктан күнтэн күн элбээн иһэллэр үтүөрбүт дьоннор инник баар буоллун, элбии турдун күнтэн күн батта. Оччоҕуна дьэ кырдьык барыта үчүгэй буолуо. Таҥара көмөтүнэн диэбит. Ити курдуктан биһиги Маҕан үрүҥ халааттаах аанньалларбыт үлэлэрин туһунан кыратык истэн сэргэн астыбыт. Манан иһиттэрэн биһиги биэривтигэр били ырыы хүрөхтээппити. Килииптээх Хардаана толорутугар, Сардана Куйомова толорутугар Быраастарым, аанньалларым. Истиэҕиҥ. Үлэҕитигэр бэриниилээххит, Бар дьон доруобуйатын туһугар. Күндү көрөөччүлэрбит истиҥ эҕэстээччилэрбит ити курдук Сардаана Коюмова толорутугар кыдьык таҕаны наһаа үчүгэй хаддар киһи истэн истэ олорон уйадыйах курдук ти. Оннук эдии онуттан кыдьык таҕаны бу билиҥҥи ыарахан кэмҥэ киһи өссө сыаналыыр дии бу быраас үлэтэ кыдьык таҕаны ыарахан эппиэтинэстээх уонна биһиги олохпутуттан кинилэртэн тутулуктаах буоллаҕа диэн. Кинилэргэ өссө төгүл бу утуйар ууларын умнан түүнэр күнүстэри норуот туһугар үлэлии-хамныы сылдьалларынан эҕэр махтанабыт уон оттон Барыта тэҥҥэ үчүгэй буоларыгар баҕарабыт. Салгыы. Салгыы рекламаҕа тохтобул. От ыйын маннайгы күнэ. Эрдэһиттэр. Эрдэһиттэри көрө-истэ олороҕут. Күндүстээччилэрбит махтал буолуохтун биһигини кытта бу сарсыарданы бииргэ көрсөргүтүгэр уонна салгыы биһиги холбонууларбытыгар киириэхпит. Аха. Онотон күнү доҕоттор, биллэн турар бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун, кэрэ кэпсээн киһилэннин истиҥ сыһыаны сылаас мичэриһи утары бэлэх уоннун. Бу үүммүт күнү биһиги радиобытын, биһиги хампаанньабыт телевидениетин кытта эмиэ этимнээҥҥит, атаарыҥ диэн эһигин ырыа этибит. Оннук. Бэс ыйын сэттис күнүн күнүгэр бүтүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн гиревой спортка онлайн ситим нөҥүө күрэхтэһии буолан ааста. Бу тэрээһин Дьокуускай куорат гиревой спорт федерациятын көҕүлээһининэн ыытылынна. Өрөспүүбүлүкэ араас улуустарыттан, куораттартан эр дьон итиэннэ кэрэ аҥардар кыттыыны ыллылар. Эр дьон дивизионугар бастакы миэстэҕэ Уус Алдантан төрүттээх Российскай Федерация спордун маастара Кубок России 2019 сыллааҕы турнирын призера Саха Республикатын чөмпүйүөнэ Руслан Лугинов бастакы миэстэҕэ таҕыста. Салгыы иккис миэстэҕэ Бүлүүттэн төрүттээх бэтэрээннэргэ Россия чөмпүйүөнэ, Российскай Федерация спорт маастарыгар кандидата, Саха Республикатын чөмпүйүөнэ Иннокентий Кузьмин уонна үһүс бочуоттаах миэстэҕэ Уус Алдантан төрүттээх Саха Республикатын 2025 сүүрбэ сыл чөмпүйүөнэ спорт маастарыгар кандидат Сандал Оконешников ааттаннылар. Кэрэ аҥардарга бастакы миэстэҕэ Дьокуускайтан сылдьар ДЮСШ маҥнайгы тириэнэрэ Саха Республикатын абсолютнай чөмпүйүөнкэтэ Елена Иванова бастакы миэстэҕэ таҕыста. Иккис миэстэҕэ Нерюнгриттан Мария Мария Мифтахова, үһүс миэстэҕэ Томполуһуттан Римма Захарова ааттаннылар. Күрэхтэһии хайдах быһыылаахтык ааспытын дьэ билигин биһиги салгыы билсээри Саха Республикатын гиревой спордугар сүрүн тренерин Василий Дьячковскай кытары быһа сибээскэ тахсабыт. Үтүө хасарданан. Василий Дьячковскай үтүө хасарда. Үтүө хасырдана. Аха. Дьэ, те күрэхтэһиги тэтэҥҥэ онлайн ситим нөҥө буолан ааспытынан эҕэрдэлиибит. Баһы болорун. Аха. Онотон бу биллэн турар быйыл балыһыны устуруан маннык онлайн буолан аастаҕа дии маннык оттон хаһан даҕаны буола сылдьыбатаҕа ол иһин оттон бу тэрээһин хайдах аастаный төһөлбөх кыттааччы кытынна ол туһунан баһаалыста эйиэхэ тыл биэрэбит. Так, биһигиттэн аан ити карантин саҕаланыаҕыттан ити идеяны киллэрбиппит. Киллэрбиттэн балаһыанньа оҥороммут WhatsApp нөҥүө республика гиревиктэригэр тархап. Ити ыйтан ордук кэмиһигэр уонна боллаанаттан туох ыытыыбыт диэн оттон ити Zoom диэн программа киирэммит онон ыыттыбыт. Ларын көрө олороммут. Итэҕэһэ диэн оттон туох улуус арааһынай улуус арааһынай муннуктарыттан, оройуоннарыттан, олох түҥкэтэр дэриэбинэлэриттэн игин ити тахсан кытта сатаатылар. Сибээс мөлтөх. А, да, сибээс мөлтөх, интернет мөлтөх, ол онтон ити кыратыгаттан тугу ыллыбыт туох диэххэ сөбүөттэн ыарахаттарын көрүстүбүт. Аттан үчүгэй баҕайы. Холобур ити Томполуһуттан ити дьахталарга үс миэстэ буолбут Римма Захарова ити. Олох бэйэтин дэриэбинэтигэр олор дэриэбинэтигэр олор интернет олох суох эбит, сибээс олох суох эбит ол иһин өрүһү иккитэ туорааммын ити кэлэммин кытынным диэн ити дьоннорун барытын сөп. Тыый. Онтон оччоҕуна бу уопсайа төһө элбэх киһи кытынна уонна дьүүллүүр сүбэгин хайдах үлэлээтэ? Онлайн дьүүлүүр сүбэ холобура хин көрөн олорон кэлин хыаналыр эполахтарына билигин түлүппүн нөҥүө ол иһин ол ыйын туһунан баһаалыста. Оттон сүрүн судьянан бэм судьялатым онно ким Республика Федерациятын президенэ Василий Тарасович Курнев манна көрөн олордубут. Иккиэн буоламмыт оттон ол олороммут туох да улахан ыарахаттар суохтар ол биһи судьялар өттүлэриттэн. Мен ити хаамыгар Тартан спортсменнар өттүлэриттэн тоҕо диэтэххэ ити улуустарга эгин ити олох усулуобуйа суох эбит дьарыктанарга эгин. Гиирэлэрбит да тиийбэттэр эбит, гиирэлэрбит уонна били стандарт сертифицированный гиирэлэр буотахтар былыргы олох ампаартан булуллубут гиирэлэринэн иин дьарыктана сылдьаахтыыллар эбит. Оттон сеттэрбит аха ити ким хайтах отто ханнык усулуобуйа олороруттан оннук дьарыктаммытыттан бэйэбит үөрэбит уонна ким төһөнү күүстээҕинэн дьарыктаммыт. Ото быһах быһах олоон хас киһи кытынна чоҕуна бу дьахталларга эр дьоҥҥо уопсайа? Оттон дьахталларга туох алта дьахтар кытынна ити мин республика хаамай отто күүстээх дьахталлар кытыннылар диибин. Ити суох то диэтэххэ бары республика даже Россияҕа иннаттан биллибит спортсменкалар кытыннылар. Вот Елена Гуляева Иванова билиҥинэн Иванова киниттэн Россия түһүлгэлэригэр кыттыбыта уоннаттан Россия полуфиналын призера, Россия кубогын призера, Россия полуфинал хас төгүллээх призера. Онтон бу маннык вопроска тохун баран холобура бу гиревой спорт диэн мин бэйэм миэстэбин холобура дии уонна кэлин ыччат буоллун бут бу бэтэрээннэр даҕаны буоллун холобура төһө сэҥээрэллэри уонна холобура гиревой спорт инники хайдыытын туһунан уонна холобура бу өскөтүн кыахтаах биһи көрөөчүлэрбит эдэрдиин эмэннин баар буоллахтарына били чахчы даҕаны үлүһүйэн дьарыктаныахтарын баҕараллар гиревой спордунан бу курдук күрэхтэһиилэргэ кыттаан холобура олорго эн аан бастаан тугу үһүбэлиэҥ Туохтан саҕалыахха сөбүй? Отон туохтан саҕалыахха сөбүй диэн аан бастаан оттон главное залга кэлиэххэ наада спортзалга. Ол ханнык баҕарар киһи, любой киһи кэлэн залга бурда киирдэ обязательно хамсанан киирэн барар. Потому что хамсанар сир. Онтон гиренэн именно чуолаан дьарыктаныахыты баара буоллахытынаттан ким баҕарар сүбэлиэҕэ. Гире спорда үчүгэй диэн ити доступнай ханнык баара кып-кыра залга киһи дьарыктанан сөп уонна үрдэх демократичнай көрүн. Ким баҕарар кып-кыра оҕотуттан олох кырдьаҕаһыгар тиийэ аҕа уонугар саастааҕын кырдьаҕастар кытта дьарыктаналлар ити көрүҥүнэн. Так, ол боростуой, сүүрүү курдук боростуой. Вот. Ким барыта дьарыктанасы. Уонна оттон судействота олох боростуой. Ким үчүгэйдик быраабыланан үөһэ көтөхтө, уже очколар. Итинник көрүҥ. Вот республикабытыгар ити аан дойду чемпионнара баалар, Россия чемпионнара, Россия призердара эгин. Уже Кэлин отто биһиги элбэхтэ көрөбүт истэбит саха уолаттара Россияҕа буоллун ди аан дойдуга даҕаны буоллун тиийэн хин киирсэллэр бэйэлэрин көрдүүлэр дойдуларын аатыраллар оннуттан эһиги үлэҕэ тэми үгүс буолуохтаах диибит онно түгүнэн тунан махтаныы этибит Баһылаларын улахан. Онуттан түмүккэ Өссө даҕаны оттон үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Бу спордунан дьарыктанар киһи элбээтин, эһиги үлэҕит түмүктээх буоллун диэн баҕа санаабытын этэбит. Махтал буолуохтун бу сырда кэлэн эбиэх холбоммуккутугар. Онуттан Василий баҕар тугар этэрдээҕин буолуо, хахан дьонугар өсүгэрэ хаччыттаккыбытча. Атын туох мен ити спордунан дьарыктаныахха наада. Ханна баары спорт көрүҥүнэн диэммин этиэхпин баарым. Ити уонна ити уолаттарын тустарын ити кыратык эппэккэ хааллым. Сөп, сөп. Оттон бүгүҥҥэ күүстээх уолбут ити Руслан Лугинов ити бастаата. Россия иккис призера ити үрдээх улахан ити Россияҕа 60-тан тахса регион зарегистрированный аккредитациялар гиревой спортка. Гире спорт Уонна Россияҕа 20 хаама-хаамай массовай спорт көрүҥнэригэр киирэр. Бу нуучча национальнай көрүҥ ол иһин үрдээҕин ити нууччалар ити почитайдыыр спорт көрүҥнэрэ. Ити биһиэттэ кыттыһаммыт ити киирэммит эмиэ иһин бэйэбит ааппытын ааттатабыт, ону итибин ити үөрэтэр дьарыктыыр оҕолорбор эмиэ улаханнык махтанабын. Ону эһиэхэ ити биһи көрүҥмүт гирэбит спорда пропагандаларыгар көмөлөспөккүтүгэр эмиэ улахан махталы тириэрдэбин. Федерация аатыттан уонна республика гиревиктэрин аттарыттан. Махтал буоллун, үтүө сарсыардан эйиэхэ эн чугас дьоҥҥор көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри биһиги гиревой спорт туһунан кыратык биллибит, онуттан бу соторутааҕыта буолбут 5-8 күнүгэр буолбут бүтүн өрөспүүбүлүкэтэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн гиревой спортка онлайн ситимнэҥҥэ күрэхтэһии. буолан ааспыта. Ити туһунан биһиги гиревой Саха Республикатын гиревой спордун сүрүн тренерин Василий Дичковскай кытары быһа сибээскэ тахсаһыртыбыт. Оннук. Кырдьык даҕаны мин бу бэлиэти көрөбүн. Гиревой спорт биһиги дойдубутугар сайдар сылтан сыл күнтэн күн сайдан иһэр. Ити курдук көрөбүт холобура Россияҕа баран миэстэлэстилэр. Ол иһин хаддар киһи сэргии көрөр. Кырдьык даҕаны инникитин бу гиревой спорт биһиги өрөспүүбүлүкэтигэр өссө даҕаны сайдыаҕа диэн. Оннук. Илдьиттэргэ кыра тохтоон аһыахха дии. Үтүө сарданан Амурдаах Айына улахан аҕарда бэт үчүгэй хэрээккэ аста. Айына физкультура учууталын курдук диэбиттэр. Эҕэрдэбин тиэрдээригин абын бүгүн убайым атаһым Попов Петр Гасампаевич төрөөбүт күнэ. Эҕэрдэлиибин доровой буол ыалдьар диэни билимэ. Эҕэрдэни кытта булун улууһуттан Балаханнаах учаастагыттан диэбиттэр. Тапталлаах оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр күндээдэттэн эҕэрдэ, ыалдьымаҥ, дьоллоох буолуҥ, эрдэһиттэр кэрэҕит даҕаны диэбиттэр. Эн кэрэҕин. Дороголоруҥ сүрбэ сыл бииргэ үлэлээбит доҕорбун Алексей Василий Кононовы 70 сааһын туолбутунан истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын өссө да уһуннук олороргор дьолу кытта Степан Дегтярев бүгүн эйигин төрөөбүт күҥҥүнэн Василий Кононовыһы эҕэрдэлиир. Хоһоон ыыппыттарынааҕы били сарсыарда ахсын аймахтар игин WhatsApp группаҕа наһаа үчүгэй хоһооннор игин кэлэллэр дии бу сарсыарда хаҕаламмытынан саҥа күн саҕаламмытынан буоллун бу маннык курдук хоһоону ыыппыттар Саҥа саймаархай сарсыардабыт сайа охсор салгынын сүрэхпитигэр иҥэрэн ырыаһыт чыычаахтар ырыаларынан иэйиибитигэр иҥэрэн итии күн көмүс сүүмэҕин иҥэриниэҕиҥ эппитигэр-сииммитигэр элэккэй эҕэрдэбин элээрдэбин аламаҕай алгыспын атаарабын Доролутар дорообобун доллорутан көтүтэбин этэҥҥэ буолуҥ диэн наһаа үчүгэй илдьити ыыппыттар. Оннук. Күнү доҕоттор салгыы биһиги ырыа истиэхпит. Джумурат толорутугар аналбар анаммыт ырыа диэн. Бу Туран үҥкүлүөххэйиҥ. Үҥкүлээҥ. Бу чааспытын түмүктүүбүт. Кэлэр чаас кэмэ биһигини. Биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ, өссө даҕаны сонуну биһиги биэриибититтэн истээриҥ. Чэ, чэ. Барда. Кыратык диджейдаан барда. Чэ, чэ, саҕаланна, дьэ, дьэ, уһугунна, эйиэхэҕэ миигиттэн сырдык күстэх тапталым. Дьэ, дьэ, буолар да эбит, дьэ, дьэ, угун бу сүрэй, эн харахтаргын көрөн, Уол оҕо санаабар түһэбин Дьэ бүгүн үөрүөххэ көтүөххэ Үҥкүлэн битийэн тэйиэххэ Мин бүгүн сэгэрбэр анал бар Унабын истиҥ тапталбын Дьэ бүгүн үөрүөххэ көтүөххэ Үҥкүлэн битийэн тэйиэххэ Мин бүгүн сэгэрбэр анал бар Унабын истиҥ тапталбын Бу, бу, кими, бу кими Ол, ол, кими, ол кими Үөрбүт көппүт дьолломмут Илэ бэйэм турар эбиппин Со, со От ыйын маннайгы күнэ. Эһиэхэ эрдэһиттэр. Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр күнү доҕоттор үүммүт күн үөрүүлээх буоллун, кэлбит күн кэрэхсэбиллээх буоллун, бу күн тулабыт тубустун киэркэйдин, барыта баар буоллун. Бүгүн чэбдик чэппиэр онутун бүгүн дьиэни суунуохха сөп, бэйэни суунуохха сөп, таҥас суунуохха сөп онутун бүгүн күнүн ха үчүгэйдик атаарарыҥ диэн баҕа санаабытын этэбит уонна эрдэһиттэри кытта күн ахсын 7 чаастан 9 чааска диэри бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Оннук биһиги оттон күннэтэ эһиги хасыардаан олоххут бириэмэтин тупсараары, киэргэтээри үлэ оруктаах үлэлиибит. Онтон сарсын өрөбүл күндии бэс ыйын 12 күнэ биһиги дойдубут Россия күнэ. Хассын оттон биһи өрөөбөппүт, хассын биһи оттон интириэһини бири бу бэлиэ күҥҥэ эмиэ олоҕуран бэлэмнэнэ сылдьар ол курдук биһиги айыынаны кытта киэнэр булбакка төрдүөн тахыахпыт икки түһүмэх харахсаммыт ол курдук. Геялаах Мишаны көрөөрүҥ, биһигини эмиэ көрөөрүҥ. Онтон Россиябыт күнүн, дойдубут күнүн биһигини кытта көрсөөрүҥ. Оннук. Биллэн турар, күнү доҕоттор, алгыым биһиги тэттик онуннартан бу хаҥа чааспытын саҕалыыбыт. Россия президенэ Владимир Путин үлэ рыногар мунньах кэнниттэн бырабыыталыстыбаҕа сорудахтары оҥордо. Үлэтэ суохтарга көрүллэр төлөбүр кээмэйин үрдэтии уонна төлөбүрү өссө үс ыйга уһатар туһунан эттэ. Бу туһунан Кремль сайтыгар сурулунна. 2020 сылга мыйын маныгы күнүттэн үлэтэ суох хаалбыттарга көрүллэр босуобуйа кээмэйин өссө үс ыйга 4,5 холкуоба диэри улаатынарарга диэн суруллар иһитинэриигэ. Бырабыыталыстыба 2020 сыл кулун тутар маныгы күнүгэр үлэтэ суохтарынан босуобуйа ылааччылар төлөбүрдэрэ тохтообут эбит буоллаҕына, ону уһатыахтаах эбэтэр саҥардан биэриэхтээх. Болдьоҕу уһаты 2020 сыл алтынньы маныгы күнүгэр диэри. Владимир Путин сорудаҕынан үлэтэ суох хаалбыт төрөппүттэр оҕо иитэ ылбыттар, опекуннар хас биирдии сокуоннай сааһын туола илик оҕолоругар үлэтэ суоҕунан ылар босуобуйаларыгар эбии 3 холкуобай тутуохтаах. Биирдилээн предпринимателлэр 2020 сыл кулун тутар маныгы күнүттэн үлэлэрин тохтоторго күһэллэн үлэтэ суох буолуу учуотугар турбут буоллахтарына босуобуйа саамай муҥутуур кээмэйин ылыахтаахтар болдьоҕо 2020 сыл алтынньы маныгы күнүгэр диэн суруллар. Бэс ыйын 12 күнүгэр Арассыыйа күнүгэр өрөспүүбүлүкэ киин куоратын телебашнятын иллюминацията дойду былааҕын өҥнөрүнэн умайыаҕа. Бу туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Сырдатыы уот олохтоох бириэмэнэн киэһэ 10 чаастан түүн 1 чааска диэри умайыаҕа. Инники этиллибитинэн республикаҕа Арассыыйа былааҕын өҥнөрдөөх лиэнтэлэри тарҕатыы аахсыйа саҕаланна. Бэс ыйын 13 күнүгэр Дьокуускай куорат кууһунан атыы базалара санитарнай ыраастааһыҥҥа сабыллыахтара. Бу туһунан бээһэ бэс ыйын 10 күнүгэр Ил Дархан Айсен Николаев брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Эпидемиологическай балаһынньаннан учуоттаан бэс ыйын 13 күнүгэр кууһунан атыы базаларыгар санитарнай күнүнэн биллэрилэр туһунан быһаарыныы ылынныбыт диир атын ас-үөл маҕаһыыннара сабыллыа суохтар диэн кини бэлиэтээтэ. Инники бары атыы-эргиэн эбийиэктэрин дезинфекциялааһыҥҥа сабар туһунан хааччахтыыр дьаһаллар үчүгэй түмүгү көрдөрбүттэрин кини бэлиэтээтэ. Өрөспүүбүлүкэҕэ Арассыыйа күнүн көрсө дойду былааҕын триколорун өҥнөөх лиэнтэлэри тарҕатыы аахсыйата саҕаланна. Бу туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Аахсыйа бэс ыйын онус күнүттэн 12 күнүгэр диэри ыытыллар. Олохтоохторго босхо Арассыыйа триколорун курдук үрүҥ, халлаан күөх уонна кыһыл өҥнөөх лиэнтэлэри тарҕатыы ыытыллар диэн этиллэр. Олохтоммут эпидемиологическай балаһыанньаны учуоттаан лиэнтэлэри тарҕатыы сорох ас-үөл маҕаһыыннарыгар уонна аптекаларга тэриллэрэ бэлиэтэнэр. Түмүккэ, ааспыт сууккаҕа 100 киһи коронавирустан толору эмтэннэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев брифинг кэмигэр иһитиннэрбитэ. Нэдиэлэ бүтүөр диэри түмүктэр тупса туруохтара уонна кэккэ улуустарга уонна Дьокуускайга хааччахтары уһулуу саҕаланыа диэн эрэнэбит диэн кини эттэ. Суһал штаб тиэрдэринэн 70 киһи Дьокуускай балыыһаларыттан таҕыста Алдаҥҥа 14, Ленскэйгэ 3, Намҥа 10, Миирнэйгэ Нюрнгригэ уонна Тааттаҕа биирдии. Бу кэм устата уопсай республика республикаҕа 1511 киһи коронавирустан толору эмтэннэ. Тэттик ононнорбут бу чааска ити курдуктар болҕомтоҕо иһин махтанабыт. Салгыы күн-дьыл туруга. Саха сиригэр халлаан туруга. Биллэн турар киһи хас саҥа күҥҥэ сонун истэр, күн-дьыл туругар тохтуурунан бу бэс ыйын 11 күнүгэр сарсыарда күммүт-дьылбыт туруга республикаҕа хайдаҕый болҕойон истиҥ. Киин улуустартан саҕалыыбыт Бэрдьигэстээххэ 11, Намҥа 14, Покровскайга 7 градус сылаас. Илин эҥэргэ Аммаҕа 9, Борҕоҥҥо 14, Майаҕа 13, Чурапчыга 11, Кириэс Халдьаайыга 12, Ытык Күөлгэ 13, Уус Майаҕа 10 градус сылаас. Соҕуруу диэки Алдаҥҥа 8, Нөрүҥгригэ 10, Бүлүү сүнньүнэн Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Сунтаарга 5 градус сылаас, Өлүөн алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 9, Сангаарга 12, Арҕаа диэки Миирнэйгэ 5, Ленскэйгэ 7, Өлүөхүмэҕэ 6 градус сылаас. Халыман дигэр улуустарыгар Зырянкаҕа 9, Орто Халымаҕа Черскэйгэ 5, Уус Ньараҕа 10, Хонууга 7, Белай Гораҕа 4, Чокурдаахха 1 градус сылаас. Дьааҥы диэки Баатаҕайга 5, Баатаҕай Лыытыгар 3, Депутатскайга 4 градус сылаас. Хотугулуорга Өлөөҥҥө 7, Сааскылаахха 6, Тиксиигэ 1 градус сылаас. Дьокуускай куоракка 6 чааска 12 градус сылаас этэ, салгын баттааҕына 742 миллиметргэ тэҥ, тыалбыт соҕурлуу арҕааттан секундаҕа 1 метр түргэннээхтик үрэр. Бүгүн быстахтык ардыан сөп, соҕурлуу арҕааттан тыалбыт күүһүрэр түгэнигэр күндэҕэ 10 метр диэри түргэннээхтик үрүөн сөп. Күнүскү температура 19, 21 градус сылаас буолуоҕа. Ити курдук күммүт дьылбыт туругун иһиттибит. Салгыы күндү доҕоттор дойдубут төрүт сокуонун ылынар тоҕоостоох күммүт чугаһаатар чугаһаан иһэр номнуоттан аҕыйах күн хаалла. Ол чэрчитинэн төрүт сокуоҥҥа туох уларыйыылар киириэхтэрэй? Бу туһунан кэллиэгэбит Алексей Семенов сырдатарын билигин истиэххэйиҥ. Боруобаларын сахам дьоно сэргэтэ, дойдубут төрүт сокуонун ылынар тоҕоостоох күммүт чугаһаатар чугаһаан иһэр. Ол чэрчитинэн Конституция туох уларыйыылар киириэхтэрин кылгастык сырдатан аһарыам. Маҥнай 69 ыстатыйаны ылан көрүөххэ. Онно сурулларынан ханнык баҕарар дойдулар аҥардастыы бэйэлэрин эрэ интэриэстэригэр олоҕурбакка норуоттар икки ардыларынааҕы дуогабарга сөп түбэһиннэрэн араас кэпсэтиилэри, көрсүһүүлэри тэҥнээх үлэни ыыталларыгар көдьүүстээх. Ол иһин Россия аан дойдутааҕы быраап бүттүүн билиниллэр принциптэригэр олоҕуран аҕыйах сааннаах норуоттар бырааптарын мэктиэлиир. Ол эбэтэр Россия бары норуоттарын уонна омуктар бөлөхтөрүн ураты культураларын араҥаччылыыр этническэй культура уонна тыл элгэлгэ арааһын көмүскүүр. Дьэ, бу көннөрүүлэр биһиги төрөөбүт тылбытынан үөрэнэрбитигэр суруйар, айар, тутар ураты культурабытын Россияҕа эрэ буолбакка, аан дойду таһымыгар таһаарар бырааппытын бигэргэтиэ. Билигин даҕаны биһиги республикабыт араас омуктары кытта сыһыана үрдүк таһымҥа сылдьар, ол эрээри бу ыстатыйа Конституция киирдэҕинэ бу хайысханнан үлэлиир кыахпыт өссө улаатыа. Холобурдаан эттэххэ, Александр Павлов кэлиҥҥи сылларга сүрдээх элбэх сэргэлэри дойдуларга туруоран, ыһыах ыһаннар омуктар биһиги культурабытын илэ харахтарынан көрдүлэр, эт кулгаахтарынан иһиттилэр. Дьэ бу дьаҥ кэмигэр дьиэҕэ олоруу эрэсимэ барыбытын да сылатта, ол эрэн уопсай быраабыланы тутустахпытына эрэ табыллар. Маныаха хэттуон иккис ыстатыйаҕа сурулларынан, биһиэхэ барыбытыгар оҥоһуллар уонна хаачыстыбалаах медицинскэй көмө туһунан ыйылынна. Пандемия кэнниттэн медицина өҥөтүгэр туох уларыйыай? Чахчы уларыйыы син биир киирэр. Ол иһин ханна олороруттан тутулуга суох хас биирдии киһиэхэ медицинскэй өҥө буолбакка, хаачыстыбалаах медицинскэй көмө оҥоһуллуохтааҕын мэктиэлиир ыстатыйа Конституция киирдэ. Ол курдук 72 ыстатыйаҕа ыйылларынан, хас биирдии киһи туһанар кыахтаах үрдүк таһымнаах медицинскэй көмөнөн хааччыллыы, уопсастыба доруобуйатын харыстааһын уонна бөҕөргөтүү, чөл олоҕу тутуһар усулуобуйаны тэрийии гражданнар бэйэлэрин доруобуйаларыгар эппиэтинэстээхтик сыһыаннар культураларын үөскэтии сурулунна. Маны ситэри этэн эттэххэ, 3332 ыстатыйаҕа олохтоох бэйэни салайыныы органнара бэйэлэрин боломуочуйаларын чэрчитинэн медицинскэй көмөҕө тииһиниини хааччыйыахтаахтар. Салгыы барабыт. Социальнай мэктиэлэри өссө төгүл таарыйан аастахан пандемия кэмигэр судаарыстыба дьоҥҥо өйөбүлүн тумнубата. Дьаҥ даҕаны кэнниттэн олох салҕанар. Ол иитинэн эрдэттэн дьаһанан Конституция хэттуон бэһис статьягар судаарыстыба сиригэр-уотугар үлэлиир кыахтаах нэһилиэнньэ айаҕын иитинэн олорор кээмэйиттэн итэҕэл суох хамнас муҥутуур кыра кээмэйэ кээмэйин мэктиэлэҕэ. Онон тэҥэ федеральнай сокуоннарынан олохтоммут бэрээдэгинэн сылга бииртэн итэҕэс суох пенсия индексацията оҥоһуллар буолла. Итиэннэ булгуччулаах социальнай страховкалааһын, гражданнар социальнай өттүнэн аадырыстаах өйөөһүн уонна социальнай босуобуйалары атын социальнай төлөбүрдэри индексациялаһан быыстала суох ыытыллыа. Пандемия кэмигэр судаарыстыба чахчы кыахтааҕын көрдөрдө. Түргэн дьаһаллары олохтоон медицинскэй уонна социальнай үлэһиттэри мөлүйүөнүнэн дьиэ кэргэни, пенсиялаахтары уонна үлэтэ суохтары өйөөтө. Бэрт кылгас болдьоххо ыраахтан үөрэниини тэрийдэ, волонтердар хамсааһыннарын тэниттэ. Хас биирдии кыаммат ыал, аҕам саастаах дьон, оскуола үөрэнээччилэрэ ас-үөл нобуорун ыллар, оҕо пособиетын, үлэтэ суохтар пособиеларын кээмэйэ улааппытын кэпсээн турабыт. Чэгиэн-чэбдик буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Биир илээхпитигэр Алексейга махтаныаххайыҥ. Ити курдук Конституцияҕа уларыйыылар туһунан биһиэхэ кини сырдаппытыгар, иһитинэрбитигэр күнү доҕотторуттан салгыы Биһиги төрүт бу сокуоҥҥа олоҕураммыт салгыы бу манна ситимнээн билигин биһиги Амма улууһугар эрийэн тиийэбит Бөтүҥ нэһилиэгин баһылыгын кытта Саргылана Васильевнаны кытта быһа сибээскэ тахсабыт. Саргылана Васильевна үтүө сарсыарда. Аха, здраволору. Үтүө сарсыарданан. Биллэн турартан боотуйун манныгы күнүгэр төрүт сокуоҥҥа куоластааһын буолаары турарын бары бэркэ диэн билэбит. Бу Сардана Васильевна итин ыытыахпыт этэ. Эһиги ордук бу уларыйларга тугу биһирээтигитий, ханнык хайысханы бэлиэтиэтигитий? Аха, атын хас биирдии киһини барыбытын таарыйар бу төрүт сокуоҥҥа олорутуу киирэрэ, онон былаанаттан биһиги бары манна көрө, истэ, ааҕа олоробут, билэбит. Бу сокуоннарга уларытыыны киллэрии бу бэс ыйын 25 күнүттэн саҕаланан, от ыйын бастакы күнүгэр түмүктэнэр. Онуттан биһиги бары манна билигин бу уларытыылары олус сирийэн ааҕан, бары санаабытын тэҥҥэ үллэстэн, Оннуттан бииргэ бары түмсэммит, бу күннэргэ кэлэммит холостуохтаахпыт диэн биһиги барыларыгар тиэрдэ этэ уонна ыҥыра олоробут. Уонна хас биирдии олохтоох буоларын быһыытынан эмиэ бары бэйэтигэр оттон хайаан даҕаны санаатын биллэриэхтээх диэн мин бэйэм саныыбын. Оттон мин бэйэм бу манна Россия олохтооҕо бу Конституцияҕа уларытыы киирэригэр эмиэ бэйэм интэриэспин уонна сэргээбиппин отон иһитинэрэбин. Ол курдук оттохолоро мин бэйэм интэриэһиргээбитим диэн маннык буолар бу поправкаларга. Чаттан бастакытынан бу дуоһунастаах киһи буоларым быһыытынан дуоһунастаах сирэйдэр, чиновниктар омук сиригэр гражданство уонна тас дойду бааныгар харчыларын уурунуо суохтаахтар диэн поправканы тан биһириибит бары олохтоохтор. Ото бары истэ көрө олоробут дии бу туох чиновниктар холобура хас эмэ миллиардынан харчыны уоран тас дойдуларга күрэтэн бэйэлэрэ эмиэ онно гражданстволаах буоланнар бу туохха кыайан хабыллакка хаалаллар диэн сүрдээҕин барыбытын кыһытар онно биһиги онно бары соһуйабыт даҕаны уонна сөбүлээбэппитин биллэрэбит. Уонна оттон өссө маннык поправканы эмиэ наһаа сөбүлүүбүт бу туох диэн хамнас алын кээмэйэ прожиточнай минимумҥа бу тэҥ буолуохтаах диэн дии тэҥнэһиэхтээх диэн. Оттон маны бэйэҕэр маны холу тутан көрдөххө үһү хамнас алын кээмэйэ биһиэхэ холобура 12 тыһыынча мөһөөх отут дии. Онтон прожиточнай минимум 16 тыһыынча сэттэ мөһөөх оҕоҥҥо биһиги зонабытыгар тэҥнэһэр ону тоолата холобура бу тэҥнэстэҕинэ улаатара улаатара көстөр дии. Онон оттон манна киһи сөбүлүүр, хайгыыр. Уонна сөбүүр сөбүлээбитим диэн бу саамай үчүгэйэ эмиэ ханнык баҕарар киһи, ханнык баҕарар ыраах Россия ханнык баҕарар уһукта сиригэр олорбутун иһин качестволаах медицинскэй көмөнөн хааччыллыахтаах диэн оннугу туһаныахтаах диэн ди. Оттон маны эмиэ биһи бэйэбитигэр иһин бир холоон тутан көрөбүт. Тоҕо диэтэххинэ билиҥҥи кэнники бу кэмнэргэ даже бу бүтэһик сылга 19 сылга онно биһи нэһилиэкпитигэр балыыһабытыгар бу медицина үлэһиттэригэр сокращение буолбута дии. Онон буоллаҕына бу маннык статья киирдэҕинэ оттон холобура бу биһиги норбут оннук сокращение үлэһиттэр эрэ буолбакка усайынан бу качестволаах өҥөнү ылыыга үсү тупсуу уонна улаатыннарыы барыаҕа диэн биһиги эмиэ эрэнэ саныыбыт. Бу статьяттан сиэттэрэн. Саргылан Васильевнаттан бу эһин нэһилиэккитигэр куоластыр учаастак үлэтин туһунан кэпсиэҥ дуу холобура санитарно-эпидемиологическай туох үлэлэр ыытыллыахтара куоластааһын күнүгэр? Аха тиэппитин курдук куоластааһын 25 ой бассейн 25 күнтэн саҕаланар сөп. Сэттэ күн устата буолар, ону биһиэхэ холобура 800 киһи куоластыыр испииһэккэ баар буоллаҕына, бу дьоннор буоллаҕына, бу сэттэ күн иһигэр маннык тэҥ соҕустук үллэрэн, маннык бэйэ-бэйэлэрин кытта бу билигин пандемия кэмигэр тугу безопасноһы көрөр булахпыт дии. Онон буоллаҕына, бу чаас отон холобура биир чаас иһигэр аҕыстыы уоннуу киһи маннык бэйэ-бэйэлэрин кытта наһаа чугас ыспакка эрэ ааһалларын курдук условия оҥоруохтаахпыт. Онно биһиги куоластыыр учаастакпыт биһиги кулууппутугар олохтоох кулууппут дьиэтигэр буолар куруутун. Оннуттан киниэхэ условията үчүгэй маннык биир аанынан киирэн бараннар курдары атын аанынан тахсан барыахтаахтар диэн. Онно ол биһиэхэ ровно оннук сөп түбэһэр. Онно киирэн ааһаллар. Онно санитарная обработканы бу иккили чаас буола-буола или куруутун даҕаны маннык постоянно оҥоро олоруохтаахпыт диэн буолар. Онуттан биһиги оҥоруохпут, мэктиэлиибит бар буолуоҕа диэн. Уонна билигин бу учаастак үлэһит быыбардыыр учаастак үлэһиттэрэ бэлэмнэр уже маннык бэлэмнэнэ сылдьаллар бардын ыытарга олох. Уонна досрочно э ой тохтилери вне помещения куоластааһын диэн баар дии уруккаттан даҕаны ол онно бу баҕалаах дьоннор бэйэлэрэ заявление хоруйдахтарына уонна биллэрдэхтэринэ даҕаны биһиги дьоннорбут ол дьиэлэригэр тиийэннэр маннык бэйэлэрин кытта чугас чугаһаспаккалар эрэ куоластатар куоластатахтаахтар оннук оҥороллор. Онтон Саргылана Васильевна Усена бу Бөтүҥ нэһилиэгин олохтоохторо бу быыбарга урукку да сылларга дии холобура конституция эрэ буолбакка да баһылыктар да буоллун Ил Дархан диэбит курдук буоллун төһө көхтөөхтөрүй уопсайынан быыбарга хас бырыһыан киһи кыттааччыный? Биһиэхэ олохтоохтор үрдээх көхтөөх буолааччылар этэ урут. даҕаны, но хас быыбардарга явка бу быыбарга кэлэн куоластааһын диэн бырыһыанна наар үрдүк буолааччы аҕыһуонтан саһана кыччаабыта хэттуон иккиин бырыһыан буола садьыыппыт урут. Онотон наар үксүгэр бу аҕыһуонтан тахха куолаһылааччыбыт ити явкаҕа. Онтон дьэ именно бу кими талыыга индиэҥҥэ биһигэн өһүрдээҕин арааһынайдаан куоластааччыбыт. Онотон биһиги олохтоохтору бэйэлэр үрдээх мнениялаахтар. Бэйэлэрин мненияларын олох хайаан да тиэрдээччилэр, үчүгэйдик этинээччилэр. Онотон биһиги бу конституция уларытыыларыгар мин биһиги олохтоохторбут кэлэринэр эмиэ санааларын биллэриэхтэрэ диэн биһиги эрэнэбит. Сөп. Махтал болун. Бүгүн оттон бу Саргылана Силовна холбоноҥҥун бэйэн бу төрүт окоҥ уларыйыга ханааларгын, эппиккэр, онотон бу кырдык даҕаны бөтүҥ нэһилиэгин хонунун кырдык кэпсээн ааспыккар махтанабыт. Отон бу быыбарга элбэх киһи кэллин диэн биһи баҕа санаабытын этэбит. Биһиги Амма улууһун бөтүҥ нэһилиэгин баһылыгын кытта быһа сибээскэ тахса сырыттыбыт Саргылаана Васильевна Борисованы кытта. Ити курдук кини билиэтээбитинэн 5 күнүттэн хаҕалаан этэһэтти күн устата Неделя диэтэ куоластааһын күнэ буолуоҕа диэтэ. Онуттан бу күннэргэ кыдьык даҕаны ити биир чааска аҕыстыы киһи маннык еще бар график оҥорбуттар эбит дии. Элбэх киһи алтыспатын курдук, тоҕуруспатын курдук. Онутан бу киин клубка болар диэтэ дии, сынньанар кииҥҥэ онутан икки аннаҕа кэрэхсэбилээх олора билимэн алсыын хуох болар булаа дии. Манан киирдин он таҕыстын диэбит курдук Бүтүгү аньыһы суох диэн. Онон барыта тэҥҥэ боларгар баҕарыаххайыҥ. Ити курдук биһиги бөтүҥ нэһилиэгин баһылыгын кытта холбоно сырыттыбыт. Салгыы кырдык илдьиттэри аҕыаххайына. Ол кэнниттэн холбонуларга киириэхпит биһиги бу бэс ыйын аҕыс күнүгэр Россия президенэ Владимир Путин баттаабыт бу пособие үрдэтиитигэр ити онун туһунан биһиги тустаах киһини кытта холбонуохпут. Илдьиттэр бөҕөтө кэлбиттэр. Айына Мор үтүө сарсыарданан, үтүө сарсыардан эрдэһиттэргэ уолбутун Слепцов Ярославы уон сааскын туолбуккунан эҕэрдэ ыытабыт үөрэххэр туйгун буол, доруобай буол, үөрэ-көтө сырыт эҕэрдэни кытта ийэҥ, эдьиийдэриҥ хуруйаллар. Тапталлаах сиэммин Настяны төрөөбүт күҥҥүнэн уонаҕыс сааскынан эҕэрдэлиибин. Эдэр саас саамай дьикти кэрэ кэмнэрэ Горнайтан Атамай нэһилиэгиттэн эбээҥ Инна Ивановна эҕэрдэлээбит. Айына Моор дорооболоруҥ, күнтэн күн ыытаргыт тупсан иһэр диэбиттэр тыый, маладьыастар, махтал буолуохтун, наһаа кэрэҕит диэбиттэр. Бай олох комплимент бөҕөтө махтал буолуохтун. Нэдиэлэ түмүктэнэн эрэринэн халлааммыт былыттаах, ардахтаах, аралахтаан баран көнөн эрэр диэн суруйаллар биһиэхэ манна төлөпүөн кэллэ дииллэр. Таһарабыт. Алло. Алло, үтүө сарсыарданан. Алло, дорооболорун. Дорообо, истэбит. Бу Чурапчыттан Талия Захарова диэбин. Мин бүгүн Чурапчылар ааттарыттан эҕэрдэбин тиэрдэбин биллиилээх суруйааччыга, суруналыыска, учуонайга Николай Николаевич Куриловка төрөөбүт күнүнэн кини Чурапчыга педучилище үөрэммит сылларын туһунан сүрдээх көрдөөх түгэннэрин туһунан уонна үтүө тылларын ахтыбыт ахтыытын, суруйбут суруйуутун күн хаһыакка ааҕан баран сүрдээҕин биһирээбитим уонна үөрбүтүм. Уонна төрүт бу Чурапчылар чугас киһибит эбит диэн хайдары ылыммытым. Онон Николай Николаевичка этэҥҥэ буолунну, доруобуйаны уонна өссө да айар үлэтигэр ситиһиини, туох баар бары кэрэни, үтүөнү баҕарабын. Эрийэ кэлбиккэр махтал биһиэхэ Чурапчыттан эрийэ сырыттылар ити курдук чаалох республикабит араас муннуктарыттан эрийэллэр. Халгы күнү доҕоттор биһиги дьэ холбонуутугар киириэххэйиҥ. Россия президенэ Владимир Путин маҥнайгы оҕо балтараа сааһыгар диэри көрүллэр босуобуйа алын кээмэйин үрдэтэр туһунан сокуону бигэргэттэ. Уон оттон бу кэлиҥҥи уларыйыылар тустарынан биһиги билсээри Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министиэрсибитин дьиэ кэргэн уонна демография бэлиитикэтин отделын начальнигын Сардана Васильевна Самсонованы кытта быһа сырда холбонобут. Сардана Васильевна үтүө сырда. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Аха, биһиги бу бастакы ыйытыыбыт маннык. Бу бэс ыйын Ахсыс күнүгэр федеральнай сокуон ылылынна диэ оҕону балтараа сааһыгар диэри бэриллэр пособие туһунан сиһилии кэпсиэххит дуо? Биллэн турар, хаҥал уруйлар кэллэхтэринэ бу норуот буоллун, нэһилиэнньэ буоллун кырдьык мунаахсыйар, ол иһин билигин норуокка били тиийимтиэ гына тустаах киһиттэн игиттэн ыйытаары холбонобут, баһаалыста. Оннук. Ыам ыйын 11 күнүгэр дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин бу оҕону көрөн олоруу босуобуйа алын кээмэйин үрдэтэр туһунан дьаһал ылыммыта. Ол чэрчитинэн бу бэс ыйын аҕыс күнүгэр 166 нүөмэрдээх федеральнай сокуон ылынылынна. Бу сокуон чэрчитинэн үлэлээбэт араҥаҕа диэххэ наада да, бу оҕону көрөн олорор, вроде оҕо балтараа сааһыгар диэри федеральнай бюджеттан үлэлэр пособиеҕа, именно бу үлэлээбэт араҥаҕа, ол иһин студент аймах, итиэннэ били үлэтиттэн уурайбыт, эбэтэр били тэрилтэтэ аһыллан эмиэ уурайбыт ийэлэр холобура бу пособиены социальнай харалтан ылаллар. Именно бу көрүллэр пособие алын кээмэйэ үрдээтэ, холобура урукку өттүгэр бу пособие 3375 солкуобай буоллаҕына бу базовай кээмэйэ да бу бэс ыйын маҥнайгы бу кээмэй 6752 солкуобайга тэҥнэстэ. Аны тиэхэ наада маны сомоҕолоон бу пособие районнай көрүллүбүт районнай коэффициеннар нөҥүө бэриллэр. Ол курдук холобура бу куорат эҥэр олорор холобура ийэлэр бу пособиеларын кээмэйэ 9452 солкуобай буолар, оттон хоту улуустарбыт киэнэ 13 504 солкуобай буолар. Ол эбэтэр бу бэс ыйын маныгы күнүттэн бу саҥа ити ылыныллыбыт кээмэйинэн пособие тыырыллан бэриллэр. Аны манна тоһоҕолоон этиэм этэ, холобура бу пособие кэпитин курдук федеральнай бюджеттан үбүлэнэр уонна бу холлота индексация диэн барар. Ол эбэтэр били кээмэйи улаатар. Ол курдук холобура бу пособие быйыл 2020 сылга олунньу маҥнайгы күнүттэн 3% үрдээбитэ. Ол курдук холобура сыллата итирдэх олунньу маҥнайгы күнүттэн бу пособие кээмэйэ үрдүүр индексацияланар диэххэ наада. Оттон холобура билигин билигин этэрибит буоллахха, холобура бу уларыйыы холобура инникки өттүгэр да бу пособие икки кээмэйдээх этэ диэххэ наада. Ол холобура бастакы оҕо төрөөтөҕүнэ диэн, бастакы оҕо төрөөбүтүн били көрөн олорууга диэн, диэн итиэннэ иккис эбэтэр онтон кэлэр оҕолорго диэн эмиэ туспа кээмэй баара. Эт, ол эбэтэр бу оҕону көрүү балтараа сааһыгар диэн оҕону көрөн олоруу пособие икки кээмэйинэн тыырыллан бэриллэр этэ. Билигин бу бэс ыйын маныгы күнүттэн бу кээмэй уже биир буолар. Били оҕотун саннын тыырыллан буолбакка, бу именно оҕо балтараа сааһыгар диэри көрөн олорууга пособие диэн буолар. Ол эбэтэр били бастакы оҕо бастакы оҕону көрөн олорууга пособие пособие кээмэйэ бу именно иккис онтон кэлэр оҕо пособиегар биир тэҥнэстэ. Онон ити биир кэм буолар. Аха. Онтон бу үстэриттэн хэтлэргэ диэри хаастаах оҕолорго ити төлөбүр туһунан баһаалыста. Аха, бу үстэриттэн аны ити биир эмиэ саха китинчэ сүрбэ сылга хаҥа пособие киирдэ төлөбүр диэххэ наада, ыйын аайы көрүллэр төлөбүр. Бу пособие Тахтына буолар, ол эбэтэр именно нэһилиэнньэ кыаммат араҥатыгар диэн, ол эбэтэр били дохуоттара кыра буоллаҕына бу бэриллэр. Оннук. Бу пособие заявлениены бу ыам ыйыттан тутан барбыппыт. Ити бэриллэр били туган күнүнэн бу тугунан портал госуслуга порталын нөҥүө бэриллэр. Ол курдук холобура бу бүгүҥҥү күнү күн туругунан холобура уопсайа 33 тыһыынча 80 заявление киирэн турар. Бу именно бу төлөбүргэ диэн. Олортон бу именно портал нөҥүө 31 тыһыынча 7 заявление киирдэ. Бу бу төлөбүр именно оҕо үс сааһыттан сэттэ сааһыгар диэн да, ол эбэтэр холобура сэттэ сааһа киирэн туран хабыллан турар буолар да, ол эбэтэр холобура төлөбүр оҕо үс сааһыттан саҕалаан бэриллэр уонна аҕыс сааһын туолла даҕаны тохтуур. Манна буолна бу сүүрбэ сылга перерасчет диэн баар тохсунньу манныгы күнүттэн. Ол эбэтэр холобура тохсунньу иккитинчи сүүрбэ сыл тохсунньу ый манныгы күнүгэр оҕо үс саастаах буоллаҕына, бу төлөбүр холобура тохсунньу ыйтан перерасчеттанан бэриллэр. Онтон холобура оҕо үс сааһын муус устарга туолбут буоллун да холобура оччотугар бу бу пособие оҕо төрөөбүт күнүттэн тохсунньу маҥнайгы күнүттэн буолбакка именно оҕо үс сааһын туолбут күнүттэн ааҕыллан оттон бу сэттэ сааһын туолуор диэри бу аҕыс сааһын туолуор диэри бу пособие бэриллэн бэриллэр. Маны диэхэ наада бу били аадырыстаах көмө ол курдук холобура дьиэ кэргэн бэйэтин бу төлөбүргэ быраабын бигэргэтиэхтээх сыллата аайы. Ол курдук кини били заявление түһэрэн бу манна уратыта диэн биир уратыта диэн бу манна заявление эрэ түһэриллэр. Ол эбэтэр холобура атын били дохода буоллун, состава буоллун да бу маны бүтүннүүтүн ити министерстволар, ведомстволар эргиэн били межведомственный запрос диэн баар. Ол онон ити социальный харалтын ол запростан бу данныйдарын холобура хомуйар. Манна биир туга бэлиэтэ диэн итинник этиэххэ наада. Онтон бу этиллибит көмөлөрү хайдах ылалларый бу нэһилиэнньэ, хайдах сайбылыанньа хуруйалларый дуу эбэтэр хайдах быһыылаахтык барарый? Ол пособияға биллэн турар заявление киириэн наада хайаатар даҕаны. Именно бу төрөппүт холобура заявление эрэ биэрэр кэлбитин курдук да. Биир заявление түстэ да холобура уже бу социальный харалта запрос ыытар бу тустаах министерстволарга. Ол курдук холобура бу доходун туһунан федеральный налоговая служба биэрэр. Итиннэ туһунан эмиэ ити МВД нөҥүө ититик тустаах пенсионный фондаттан игин ити запростар кэлэллэр. Ол кэлбиттэринэн аты быһаарыллар буоллаҕа. Бу дьиэ кэргэн холобура браво бу пособияҕа баар бу суох диэн. Ол кэннэ биирдэ ол гынан баран эмиэ бэйэтэ сроктардаах диэххэ наада да. Ол эбэтэр били заявление киирбитин кэнниттэн төлөбүр холобура ол хонук иһинэн онтон били быһаарыныы ылыныллыахтаах. Ол гынан холобура бу межведомственный запросага холобура эппиэт кэлэ илик буоллаҕына бу срок өстө уон хонук эмиэ уһаан биэриэн сөп. Ол эбэтэр 20 хонук иһинэн быһаарылыныы ылыныахтаах. Сардана Васильевна, манна биһиэхэ бу WhatsApp-ка ыйыппыттар, холобура ити төлөбүрдэр тоҕо биир күҥҥэ түспэттэрий, тоҕо араас-араас күннэргэ түһэллэрий, ол туһунан баҕас эппиэттиэҥ да. Итиннэ буолла элбэх элбэх ыйытыылар киирэллэр. Аха, ол курдук холобура тоҕо икки буоллахха били эпитин курдук запрос барар. Это бу биир күҥҥэ киирдэ даҕаны ылыллыахтаах кэ буолбата. Били хас биирдии дьоҥҥо холобура туһунан запростар бараллар, ол курдук холобура эппиэттэр хороҕо хойутууллар, тардыллаллар да. Ити баар суол, потому что били үтүгэр бу маннык суох этэ. Били доходун игин ити холобура оҕо элбэҕи пособиета эргин дьиэ кэргэн бэйэтэ аҕалар эбит буоллаҕына, холобура билигин бу межведомственный запрос быһыытынан били барар буолан, кэккэ мин ыарахаттардаах холобура да. Ол иһин бу манна тиийбит раз хойутааһын барар тардыллыы эмиэ баар буолар. Сардана Васильевна, бырастыгын билигин кыргын биһиги тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн хайаатар даҕаны бу кэлэр түһүмэхпитигэр эйин кытта кэпсэтиэхпит. Күнү доҕоттор ити курдук биһиги кэпсэтэ олоробут. Бу бүтэһик уларыылар тустарынан ол курдук Владимир Путин уларытыылары киллэрдэ. Оҕо пособиетыгар буоллун, ити оҕону көрөн олорооһуҥҥа буоллун, ону улаан хайатар даҕаны бу интириэһэргэ ыйыттаргыт нэһиги маны WhatsApp-ка ыытын. Биһиэхэ Сардана Васильевна эппиэттииргэ бэлэм. Уна билигин тохтобул кэнниттэн хайатар даҕаны салгыы кэпсэтиэхпит. От ыйын маннай Күнү доҕоттор, эрдэһэттэр биэриини көрөҕүт истэҕит. Биһиги Сардана Васильевна Самсонованы кытта кэпсэтиибитин салгыы ыытабыт. Сардана Васильевна манна бу ыйыппыттар үстэриттэн этилэригэр диэри этиллибит пособуйа хаһааҥҥыттан төлөнөн саҕаланыаҕа дииллэр. Бу үһүттэн сэтитигэр диэри көрүллэр пособие бу бэсин манныгы күнтэн уже көрүллэн тырыллан дьон билигин ылан эрэр. Ити кэмэйгэ санааһын этэ да. Бу кэмэй икки зонанан тыырыллан бэриллэр бу биһиги республикабытыгар да. Ол курдук олоро бу бастакы зона диэн бар, уонна иккис зона диэн. Бастакы зона диэн бу сүнньүнэн хоту улуустар буолаллар. Бу манна бу төлөбүр кээмэйэ 10 2074 солкуобай биэһин харчы. Бу биир ый аайы холобура. Аха, онтон иккис зона диэн бу Бүлүү бөлөх уонна бу Илин Эҥэр улуустарга манна 8 65 1 солкуобай буолар. Бу биир оҕоҕо. Аны үрдээх элбэх вопрос холобура бу пособиены бу ыал биир эрэ оҕотугар ылар дуу диэн холобура да бу манна курдук үһүттэн сэттэтигэр диэри диэн буоллаҕа дии. Ону диэхэ наада бу пособие бу биир оҕоҕо холобура кээмэйи буолар. Ол эбэтэр холобура дьиэ кэргэҥҥэ үс оҕолоох буоллаҕына бу именно үс сааһыттан сэттэ сааһыгар диэри диэн оччотугар бу хас биирдии оҕотугар барытыгар бу пособие төлөнөр. Аны ти доход били учеттанар диэтибиттии дьиэ кэргэн дохода ол курдук холобура дьиэ кэргэн биир киһиэхэ тиийинэн олоруу дохода холобура эмиэ зонанан тыырыллан бэриллэр. Ол курдук холобура бастакы зонаҕа 20 404 солкуобайтан кыра буоллаҕына, онтон бу иккис зонаҕа 16 706 солкуобайтан кыра доходтаах буоллахтарына, бу биир киһиэхэ тиксэрики доход этэбин да. Дьэ, бу төлөбүргэ холобура буолар. Сардана Васильевна, онон бу түмүккэ ити 16 саастарыгар диэри пособие туһунан биһиги истиэхпитин баҕарабыт. 16 сааһыгар диэри бу пенсионнай фондун бэриллэр ити төлөбүр баар, биир кэмнээх төлөбүр 10 тыһыынча диэн солкуобай. Бу манаттан эмиэ ити дьаһал быһыытынан ылыныллан, холобура бу манна үһүттэн 16-тыгар диэри хаастаах төрөппүттэр манан холуттан иһин тутулга суох буолар. Онон бука бары холобура ити биир кэмнээх төлөбүр быһыытынан 10 тыһыынча солкуобай бу эбии көмө буола турар. Бу этиэхэ кэнники сылларга күннүнэн бу оҕолор дьиэ кэргэттерге улахан болҕомто, онон бу эбии төлөбүрдэр биллэн турар бу дьиэ кэргэн дохуоттарын үрдүтэргэ үһүү көмө болар буоллахтара биллэн турар. Оттон бу уонна түмүккэ ыйыталлар эти декрет уоппускатын кэмигэр үлэтэ суох хаалбыт дьоҥҥо босуобуйа кээмэйэ үрдүүрүн туһунан. Итиннэ бу этиэхэ эбии тиэмэтэ бу төлөбүрдэргэ холобура ти именно заявление биэрэр кэмнэригэр холобура кинилэр үлэтэ суох именно официальный занятость нөҥүө били үлэтэ суох статуһун ылбыт төрөппүттэр холобура бу инники доходтара бу пособияҕа учуоттаммат, холобура кинилэр инники ылаһыдьыбыт пособиялара. Онон бу хаалбыт дьоҥҥо холобура бу именно кулун тутар маҥнайгы күнүттэн холобура кинилэр үлэтэ суох үлэлэртэн уларбыт үлэтэ суох хаалан бараннар бу официальный үлэтэ суох статустаах буоллахтарына бу дьоҥҥо ити пособие кэмэ 12 тыһыынчаттан таҕыста, холобура ити үрдээн турар да. Итиэннэ хас биирдии оҕотугар эмиэ 3 тыһыынча холобура эбии көрүллэр буолар. Махтал буоллун. Сардана Васильевна, ити курдук бу хастырды холбонон биһиэхэ бу нэһилиэнньэҕэ оттон кыратык бу уларыйыылары сырдаппыккар, тиийимтиэ гына кэпсээбиккэр. Бу мына биһиэхэ WhatsApp-ка илдьит боҕо кэлэр, ону хаятар даҕаны эфир кэнниттэн эйигин кытта сибээс тутаммыт мин бу ыйытыктарга эппиэттиэҕим. Эйиэхэ биһиги махтанабыт, Сардана Васильевна, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Биһиги Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министиэристибэтин дьиэ кэргэн уонна демография бэлиитикэтин отделын начальнигын Сардана Васильевна Самсонованы кытта быһа сибээскэ тахса сырыттыбыт. Салгыы эмиэ холбонууларбытыгар кириэххэйиҥ. Быйыл оттон уопсайынан хас сайын дии биһиги бу бэс ыйыттан хаҕалаан күһүн хойукка диэри сир астыыбыт, онутан бэргэн этии бар дии, биир сайыҥҥы күн ус кыһыны туоратар диэн дии. Онутан билигин биллэн турар чучунаах, көҥдөй луук, мас лууга да буолун дии, луук сезона буоллаҕа дии. Онутан бу туһунан бу луук үргэммит, үгүс дьон лууктуубут, хаһаанабыт, килиэпкэ эмнээн да буолун, аска, салаакка, мииҥҥэ, соккойга ди барытыгар куттабыт. Ону бу туһунан ди хайдах туох рецебынан ас аһыстыахха хөбүй, тугунан хайдах тууһуохха хөбүй. Нам улууһун Басыл Хомустаах нэһилиэгин олохтооҕор, Алгыс сынньалаҥ киин директорыгар Александра Николаевна Новгородоваҕа биһиги эрийэн тиийэбит. Билигин үтүө сарсыарданан, Александра Николаевна. Үтүө сарсыарданан. Ага. Биллэн турар, Александра Николаевна, билигин бу Ага. Билигин бу сайыҥҥы кэмҥэ дии дьон бары лууктуу сылдьар, эрэр оттон хаһаайка хаһаайка араас араас дииллэр, ким эрэ туспатын албастардаах, миэтэттердээх. Бүгүн оттон бу луук туһунан эйигиттэн тиһэргээрэбит, холбонобут. Ити сарсыарданан күндү дьоммут сэргэбит, Сахабыт сирин туох баар олохтоохторо бука бары, аймах билэ дьоннорум, дьүөгэлэрим, атастарым, биир дойдулаахтарым. Күөх луук оттон билигин бэс ыйын саҕаланыытыгар күөх луук үүнэр кэмигэр биһиги дьоммут сэргэбит бука бары луук үрдүгэр абыччы. Онно луук диэн оттон киһиэхэ икки көрүҥэ үүнэр. Холобура бу көҥдөй луук диэн. Көҥдөй ис өттө көҥдөй, маннык ис өттүгэр көҥдөй уонна бу манан туга наһаа үчүгэй буолар. Уонна чучунаах. Чучунаах диэн бу эттээх оҕус буолар, ону от окко майгынныыр. От курдук диэн. Ону буоллаҕына аһа от быыһыгар көстүө да суоҕун сөп, ол гынан баран кини туспа амтаннаах, үчүгэй чеснок уонна лук холбоспутун курдук амтаннаах. Эн бэйэн хайдах тууһугунуй? Онтон биһиги бу маны луукпутун үргүүбүт. Луугу үргээ тараммыт, үргүүрбэр булан маннык албастаахпын наһаа маннык үүнэн турар буолар дии луук. Онно төбөтүттэн маннык тутабын уонна хахсыан кэбиһэбин. Оччоҕуна бу манна турар отторо барыта тохтууллар, түһэллэр. Тэҥҥэ кэлэн хаалар, түһэн хаалаллар. Бу маннык луугу үргээн кэлэн бараммын дьиэбэр олорон эрэммин, телевизор дьиэбэр, радио, радионы сороҕор маннык тутан олорон сороҕор бу маннык кырбыыллар дии. Холобура саха Кырата көстүбэт эбит, кырата камеран. Маннык сытыы халана маннык кырбыаттаһы. Эбэтэр буллаҕына түргэн метод бар дии. Аны иһит тутабыт. Сыйылабыт. Оны кыттыйна. Били 2-3 тиистердээх кыптыйдар баар буоллар дии. Аха, ол оннук кыттыйдар иһин баар буолаллар, ону холобура элбэх луугу үргүүр дьоннор ол оннугунан гыматтарын сатыыллар. Аны бултаҕына кыттыйынан ордук түргэн курдук. Аны бу маннык бартан холобура кырбаан бараммын барытын маннык хороҕор оҕус иһиккэ кутабын уонна туустаан бараммын бу маннык маһынан муһуйабын. Онтон бу күөх лууктан дии көндөй лууктан чушунахтан буоллун холобур айан ордук туох астарга туттаҕыный уонна ол туһунан баһаалыста. Баҕар рецептааҕым буолуо. Холобура Луугу кырбаан баран мин хороҕун тухтыы фасовочнай пакеттарга кутан бараммын, уган бараммын морозилкаҕа уган кэбиһэбин. Оччоҕуна кыһын ыллаххына наһаа үчүгэй турар буолар. Тустаммыты Бу маннык Суох, сибиэһэйдии. Сибиэһэйдии. Эбэтэр маннык тустаан бараҥҥын маннык контейнердарга кутаҥҥын хаһаанаттан сөп. Эмиэ морозилкаҕа ууруу. Быйыл оттон бу төһө элбэх дьэ луугу хомойдунан холобура былырыҥҥытаары аҕыйах туу, былырыҥҥытаары элбэх туу, маннык тэҥнээн көрдөххүнэ. Былырыын олоҥхо ыһыаҕар үлэлиитэ лууктаабакка хаалбыппыт гынан баран дьоммут бэстибиттэрэ бэйэлэрэ лууктааннар, астааннар үчүгэйдик бэлэми. Онтон быйыл былаан ол былырыыҥҥыттааҕар дьүөгэлэрбин кытары лууктаан кэлбитим, онно былырыыҥҥыттааҕар үчүгэй дииллэр. Арыы сирдэригэр кытылы уу ылан наһаа үчүгэйдик сирбит дойдубут мөлтүөр. Александра Николаевна тон бу холобура мииҥҥэ соккуойга туттарым буолуо дии, уонна килиэпкэ ымньаан киирим буолуо дии. Онтон атын өссө туохха туттаҕыный күөх луугу? Мин алаадьы буһарарбар, алаадьы буһарарбар Ээ, бу бэлэм, оннугар аха. күөх луугу кутабын. Туох оннугар? Бу маннык иһит. Туус оннугар, Ээ, туус туустаах оннугар, аха. күөх луугу. Аха. Аха. Эбэтэр чэй күөх луугу тустаан баран бу маннык алаадьы Ээ, наһаа үчүгэй эбит. Аха, очо туус оннугар кутан кээстэххинэ бэйэн амтанынан көрөр буоллаҕын дии, төһөнү кутаргын? Уонна ону таһынан бу маннык сырный лепешки диэн астыыбыт. Ты, Онно эмиэ күөх эгэлгэ бөҕөтө баар эбит. Аха, наһаа үчүгэй дии. Аха, бу маннык суоратынан биир стакан суоракка 120 105 грамм сыыр теркалыыгын, суодалыыгын, уонна биэрэн туусануо кутуохха сөп, эбэтэр тууһун суохлуугуттан бараҥҥын тустаан биэрэн. Онно түргэн баайдык арыыга куйдаан ылаҥ. Александр Николаевна, оттон бу тоҥуруу чааһыгар баҕар туох эмит албастааҕым буолуо, хайдах тоҥороҕунуй этэн астын, туһаабакка диэтэ дии. Туһаабакка. Бэйэтинэн тоҥоробун диэтин уонна холобура халаппааҥҥа дуу, истибилээҥкэҕэ дуу. Бу маннык контейнердар атланаллар дии. Контейнерга бу маннаабар кыралар эмиэ баар буоллар, аны холобура таһаарар даҕаны сииргэ кыракый контейнердарга тоҥорор үчүгэй. Бу маннык элбэҕи барытын сразу Уоннатон кыһын ортото хостоон бараммын, ириэрэн бараммын сиэхпин сөп эбит дии. Онно тоһорохтор фасовочный пакекка ылар. Холору мин дьонум маннык лэппэтэн кэбиһэллэр фасовочный пакекка. Ол оннук албас эмиэ баар эбит. Ото бу этен астын холобура хомустаахха Фасовочный пакетка Хомустаахха усанан бу олохтоохтор төһө көхтөөхтүк луктоллар? Лук луктаан да буллааччытан бачча сайыҥҥа бачча үчүгэйгэ сиртэн улуттан дойдуттан айылҕаттан энергия далатаарыйа кэмигэр саамай быыһанарбыт эрэ айылҕабыт буллааччы. Александра Николаевнаттан бэйэн бу Алгыс сынньалаҥ киин директора буолар буллаҕын дии, оттон клуб директора дии, оннуттан билиҥҥи үлэҕит хайдах бара турар онлайн буллаҕа дии? Баһаалыста кылгастык. Билиҥҥи үлэбит оттон бу кырдьык үлэлииргэ наһаа суох булааччы. Эридэх баайы гынан баран, биһиттэн быыс-арыт буламмыт Инстаграм страницабытынан, сайтпытынан бэс ыйын бастакы күнүттэн выпускаҕа барбыппыт эрээри, ол иннигэр түөрт конкурс ыыттыбыт. Хоһоон ааҕыытыгар, тааһыҥҥа ырыа, үҥкүү. Аха, бартон Уонна өссө декаллартар Сөп, Александр онлайн Бүгүн астырды холбонон, биһиэхэ ити курдук лук астыыр ньымаларгын, албастаргын кэпсээбиккэ үллэстибиккэр биһи махтанабыт. Ситиһилээх үлэни хамнаһа көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри махтал буолуохтун. Биһиги Нам улууһун бастакы хомустааҕын кытары холбоно сырыттыбыт. Алгыс сынньалаҥ киин дириэктэрэ Александра Николаевна Новгородова биһиэхэ быһа сибээскэ тахса сырытта. Ити курдук албастары көрдөрдө, онтон салгыы рекламаҕа тохтобут. От ыйын маннайгы күнэ. Күн сардаҥатыгар сууланан, үөрүгөтө хуктуу хайың айыһыттар бытарыллаан бары тэҥҥэ сылдьыаххайыҥ эрдэһиттэр көрөҕүт истэҕит Айыына Татаринова. Уонна Амор эһигини кытта бүгүн бииргэ буололоробут. Салгыы билигин дьэ ырыаһыппытын кытта холбону хайыҥ эдэр кэскиллээх ырыаһыт, ырыа айааччы Василий Кузьмин инвентиентын бары сорох дьон билэргит буолуо, сорохтор саҥа көрүөххө дьэрэ. Кими тугуй, хантан төрүттээҕий дьэрэ? Манна бу ол иннинэ биһиэхэ бу биһэр илээх стачи Полина Победа хоһоон ыыппыт сөп. Курилов номоҕон куолаһа минньигэс хотугу акцена киэргэтэр араадьыйа долгунун, дойдутун дьоннорун сырдатар. Курилов диэн буолла даҕаны билбэт биллиилээх удьуорун Билэбит биллиилээх удьуорун эйэҕэс эҕэрдэ этэбит, баҕабыт бастыҥын тиэрдэбит диэн бу Полина Победа Николай Николаевич Куриловка бүгүн эҕэрдэ тылын ыыппыт. Олох тутатына. Сөп, салгы биһи холбонуутугар кэлэбит. Вася, эти видеозвонок телефонкатын баттаабакка тураҕын, ол иһин биһи хайан көстүбэккин. Дьэрэ билигин биһиги ырыа истиэхпит. Вася түй хассарданан. Здорово, хассарданан. Эдэр кэскиллээх Толорооччу ырыаһыт, ырыа аранжировщик диэххэ өссө тугу муннубутуй? Дорообо үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан буолуохтун. Вася бэйэн тускунан дьэ кэпсээрэ. Хантан сылдьаҕыный, хаһаҥтан ырыанан дьарыктанаҕыный? Дьэ тол курдук толор аатым Кузьмин Василий Андреевичтен буолар. Бэйэм Хунтаар улууһун Күндэ нэһилиэгиттэн сылдьабын. 2015 сыллаахха үөрэхпин Хотугу-Илиҥҥи федеральный университеты бүтэрбитим. Идэбинэн английскай тыл учуутала буолабын. Ол курдук, ол кэннэ улуус балыы барбытым морской пехотаҕа, онтон кэлэн идэбинэн үлэлии түспүтүм. Ол кэнниттэн бу хайдах эрэ ис санаам тардан диэххэ дуу, ырыаннан дьарыгырар санаам үөскээн бу ырыанан дьарыгыра сылдьабын баччааҥҥа диэри. Онтон Номнуо икки сыл буолла. Аха, дьиҥэр уруккаттан аяҕын суруйаҕын ыллыгын буолла дии. Дии? Аха, уруккаттан ыллыыбын, айабын. Аха. Ону күүстээх оҕустук Дьиҥинэн күүстээх оҕустук кэнники дьарыгырдым аха. Дьиҥинэн оскуолаттан оскуола эрдэхтэн буола маннык били туох эрэ урут кыра эрдэхпитинэ китыычалта хэттэ сыллаахха рэп долгун диэн барбыта дии. Уопсайынан хака хака хирин үрдүнэн, та хака хирин үрдүнэн да буолар. Аан дойду үрдүнэн диэххэ дуу. Онно эми ол долгуҥҥа хаттараммын хоһоон хуруйан хагалаабытым, рэп хуруйан хагалаабытым, дьонтон устудьуон да сылларбар гитара аргыстанаммын, доҕордономмун гитаралыыр үөрэнэмин да бу ыллыы той сылдьабын диэххэ. Вася, мин биир бэйэм тус бэйэм интириэргиэххин баарабын холу. Мин эрэ буолбатаа буолу бу өрөспүүбүлүкэ олохтоохтор холобура инвентен бу ханта кэлбит аатый уонна бу аат суолтатын туһунан баһааста иһирдэтэр. Били олох английскай тыл английскай тыл курдук. Да, ол сенен кэсээтэх каныр күлүүлээх түгэн. Холобур кыра сылдьаммыт биһи бырааппын ааммыллаҕына оонньуу бар этэ Counter Strike диэн. Бар бар. Ол оонньууну оонньооробут мин аатым ким эрэ чэ Вася эҥин диэн буола хэп. Вася 13 эҥин 13 саастаахпын диэн. Онтон бииргэ төрөөбүт быраатым кэлэн баран этэр Василка хайыаххын наада ник токкуйдуоххун наада мин никтен тугун билбэппин буолаҕына ол аата тугуй эҥин быраатым отой бэйэбиттэн хайдылаах курдук аны эттэ кличка курдук эҥин аны күллүбүт хайаатыбыт онтон дьэ токкуйдаатым Аябын тута ыммат Ону маны хөбүлээн оҥорор этим уһанарбын эҥин. Аны изобретать, сочинять диэн көрдөөтүм словарьга ол уже киэһэ. Онно сразу инвентин тылбаас бу буоллун диэн мин ол Counter Strike укпутум. Онтон дьыллаан хаҕалааппар хайдааҕар итаат кыстан хаалбыта ол иһин дьэ бу. Баччааҥҥа диэри ити ааттаах сылдьабын итинник ааттаах. Кырдьык словартан ыллыбыт ааты. Мин туар били ис хоһоонноҕун диибин. И диэн били Иван, ын диэн туар туар курдук. Ийэм аҕам аата гин диэби курдук. Кырдьык Ис даҕаны хоһооно диэн били айааһыҥҥа тутааһыҥҥа диэн курдук. Мин эмиэ бу ити Counter Strike диэби кырлы эмиэ оҕо сылдьан үлүһэр этим уонна Амур диэн аатын дьэ эмиэ ол онньуга дьэ токуйдаан ааттанаммын бу ааттана дьэ онньуга эмиэ даҕаны Динни курдук барар быһылаах дии. Тэҥ курдук быһылаах. Отон маннык уопсайынан ити ити Counter Strike иин хаҕана дии киһи бэйэтин аатын суруйбат дии тоҕо эрэ. Били эбэһээт никтаах буолуохтааххын, эбэһээт атын ааттаах буолуохтааххын Ото били крутой ваты көстүүн баарар буллаан. Хадара эле. Рома онда Рома киирдэ, Вася киирдэ курдук эбэһээт туар били. Презентабельный хост дии. Оннук аха. Васятан биһиэхэ билигин дьара ханнык ырыаны ыллыаххыный билиһиннэр онна ырыаҕын истэбит. А, аха, дьэ мин токуйдаатым, токуйдаатым хап. Обычно били үксүн биллэр ырыаларбын эхна кастылар диэти олаата муорабын эҥин курдук ырыалар хап анам эһиэхэ аара киэҥ тарҕамматах тэтиэххэ хөп эрээри наһаа дууһалаах ырыабын ыллыахпын баарабын бу ырыабын буоллаҕына хаан айдым диэххэ сөбөтүй 2017 сыллаах хайбытым уопсайынан эбээлээх эһээм хырдык кэриэстэригэр диэбит курдук таптал диэн тыл баар дии билиҥҥи аныгы үйэҕэ таптал туһунан ырыа ынырык элбэх онтон мин бу тапталы атын хоһуйуох баарбытым уонна кыра сылдьаммын хаһан эрэ эбээлээх эһээбин кытары кэпсэтиибин санаан кэлбитим ыйыталаһабын буоллаҕа дьэ эбээ эһээ эһии хайдах билсибиккитий диэн дьэ онно кэпсээтилэр ол кэпсээн мин өйдөөн хааламмын кинилэр тапталларын остуоруйатынан кэпсээн курдук ырыа хоруйбутум кантри диэн стильга ол ону ону ыллаан иһиннэр барым Остуоруйа ырыа диэбит курдук. Аха, оннук курдук аха. Бэйэм ааппыттан буотах, бу эһэ мин эһэ мин эһэ маатыттан ыллыыр курдукпун. Дара? Эн эһээн ыллыылар уучаа билигин биһиэхэ. Аха, ол курдук аха. Эмиэ Баһылай диэн ааттааҕа да? Аха. Дорооболор. Маайа диэн ааттааҕа да. Мин аатым Баһылай, мин хүрбэбиэс саастаахпын. Биһиги дьэбит сайылык, сайынын киһи бөҕөтө бар. Олохпун барытын үлэҕэ анаммын, тапталы булбакка сылдьабын. Тыга күүскэ буолбутум, сэргэ аччык дьыллары тумнаммын. Онтон бу сайын маҥан аппынан көтүтэн иһэн көрбүтүм. Бэдэрэ тутурдаах кэрэ кыыс оҕо Доробо эн диэбитиҥ, кини аатаан Маайа диэн, Ямайым, ямайым, субусайым дарыйда, ярыйдым, ярыйдым майгыннарын. Кэрэ да кыыс Маарыйа кини санаатынан күүстээх Тулайах кини бэйэлээҕин тугу тулуйбутун билбэппин Ол эрэн урукку ыарахан сыллары сэрини умнаммыт умнуохха Саҥа бу кэлбит олоххо тапталы өрө тутаммыт сылдьахха Онтон бу сайын маҥан аппынан көтүтэн иһэн көрбүтүм Биэдэрэ тутурдаах кэрэ кыыс оҕо доробо эн диэбитиҥ Кини аата Маайа диэн ыамайым, ыамайым Субу сайын таарыйда Ыарыйдым, ыарыйдым эйигиннэн. Браво! Хайдар уоскуйааллар. Махтал. Хайдар кэннибитэ кимэр келе массажтаабытын курдук хайдар аны. Вася өссө биир ырыаны баһаста бэлэхтэн дохолор. Ол аата Бэлэхтэн бул. Дәрэ ол аата диэн ырыа Биллэр ырыалар Биллэр хоҕус ырыаттан да. Аха, дьара. Хоп, хоп, хоп. Бурыбын 2015 сыллаах хайбытым. Оробуна дипломмун туттарбытым, общагабар кэлбитим, онно түүн утуйаар ыһытаммын хайдаҕара маннык чэпчэки оҕус ырыа баарбытым. Ыллаабытым, уонна хулус балы баран хаалбытым. Дьэ ол кэнниттэн кэлбитим киһи бөҕөтө истэр буолан хаалбыт этэ, бырыаны ол иһин дьэ Эми үчүгэй бай долгутуулаах ырыа диэххэ дуу. Биллэбин эйиэхэ туох тиийбэтин бу олоххо Кэргэтэргэ Эн тулаҕын өйдөөн көрөргө үөрэн оччоҕуна Дьол тиллэ, эй, тиллэ, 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 хараҥаттан сырдык кэллэ биллэ, сэннээнэ биллэ, ол аата таптаабыккын тиллэ, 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 хараҥаттан сырдык кэллэ биллэ, сэннээнэ биллэ, тапталга аптаах тыллар. Этиэн мин олоҕум тухары дьолбун толором, Эн мин олоҕум сырдыкка тардар сороҕум, Эн мин олоҕум тухары дьолгун толором, Дьолгун толором, дьолгун толором. Кылгатан диэххэ. Вася хуруйбуттар Invent Ютубка Скани Love тенорыны бэккэ кавер версиялаан турар диэбиттэр уонна улахан махтал. Итиэннэ биир дөдүлаах пытыырагарда диэбиттэр буолах араа хунтаардар хуруйбуттар буолах. Ай, хунтаардар гору яйхал. Биир дөдүлаахтар бар. Вася махтал Skinny Love диэн. Skinny Love. Skinny Love диэн. Аха, ити туох диэн ырыа билигин хорохтор сыыһа өйдүүллэр хээп курдар көстөр таптал диэн переводтаабытым. Skinny Love диэн олор Blindless Love диэн курдук переводтаахпын английскайдыы баһакалыга курдар көстөр диэн. Ол курдук мин били тутатына переводтааммын итинник ырыа таһаарбытым. Ону дьоннор мин ырыам дии саныыллар. Ол эн кэннигэр арааһа саха былааҕа көстөр быһылаах да? Баар аһаа саха былааҕа баар. Тигирдик наһаа үчүгэй көрөргө үчүгэй баай эдэр оннук ыччаттарынньык былаахтарын тутаһа дьаллара. Өрө тутаһа дьаллара. Оннук буоллаҕа дии. Аха, өрүү биһигини кытары. Махтанабыт баһа сырда холбоноҥҥун бу саха республикалаах кыратык бэйэн тускунан кэпсээн ырыаҕын билиһиннэрбиккэр. Махтал буолтун Вася Садаҕаны элбэх ситиһиилэри, элбэх ырыалары баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Махтал, так этэҥҥэ көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһигини кытта эдэр кэскиллээх толорооччу, ырыа айааччы, аранжировщик Василий Кузьмин Инвен холбоноһарытта. Оны биһиги биэрибит манан түмүктэнэр. Махтал буолуохтун Сахабыт сирин олохтоохторугар бүгүн сарсыарда биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар сарсын өрсө көссүөхпүт диэн этэбит. Уонна билигин истиэххэйиҥ. Айгылаан толорутугар Сырдыы сылдьыам эйиэхэ диэн ырыанан биэрибитин түмүктүүбүт. Махтал буолуохтун эһигини кытта бүгүн Амур. Айина Татаринова. Саҥа үүммүт күнүнэн, саҥа сарсыарданан. Бу күн тулабыт тубустун киэркэйдин, баҕабыт барҕаран барыта баар буоллун. Көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри! Сааскы имэҥ дьиктитэ сүрэхтэри уйгурдар, Сискэр тыалын дьиибэтэ байбараҕын арыйар. Күммүт чаҕыл күлүүтэ сааскы ууга тырымнас, Сааскы таптал үөрүүтэ таммах уоһа чобурҕас. Онньон күлэн ааһарыы сытыы сиккиэр кэриэтэ, Таптал тылын ылларыы сөрүн киэһэмиэхэ. Онньон күлэн ааһарыы сытыы сиккиэр кэриэтэ, Таптал тылын ылларыы сөрүн киэһэмиэхэ. Ула таптары сааскы сылаас кэриэтэ, Күннү көрө таайарыы сырдыы сылдьыам эйиэхэ. Сааскы имэҥ дьиктитэ сүрэхтэри уйгурдар, Сиккиэр тыалым дьиктитэ байбараҕын арыйар. Онон күлэн ааһарыы сытыы сиккиэр кэриэтэ, Таптал тылын ылларыы сөрүн киэһэмиэхэ. Онньон күлэн ааһарыы сытыы сиккиэр кэриэтэ, Таптал тылын ылларыы сөрүн киэһэмиэхэ. Биһигини Бэрдьигэс